Yang kuinginkan senyumanmu ketika kupulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kan. Jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah kena, pula-pula peue-peue nyang jih pula. Hei, biar awak nyoe pike i glé, ya, awak nyoe i glé nyan bak kayèe mandum bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe deungon terus cuma tok lepas bui pungo indak ilikot. Tapi ingat. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim, seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue kheun lam até, ya Allah. Bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo. Kamoe nyang hadeup turi nyoe. Kamoe nyang cerai deh. Tahu kalian. Oh, lakoe lôn teungku meurental teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurental lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, ya. Nyoe kon keusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin sebahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang sebahagian adalah suami kalian. Peurutoh ban moto, anco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos. Éh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh. Sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumit moto inan. Bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah na. Na banyak turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi banyak, turi, turi, turi. Nangka nyoe inong dah bela, inong dah bela, agam dah bela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, teukeunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam, ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong. Beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe na. Sikureueng buleuen 10 uroe, bah. Tanda sayang dia kepada kita. Beuteuingat tanyoe, ha. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihui lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk, acok inoe teuma. Hana. Ika, ha. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai yang dikandung, ha, aneuk tanyoe, aneuk kau. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Nah, nyang lé hana modal lé peue. Teungku pakon cilamé wajéb bak agam tau. Padahai meukawen kon sabe-sabe galak. Kon agam dah nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok cilamé lagi. Nyoe jih galak cit keu tanyoe, padahai siteungoh sapo tu. Nyoe jatah 20, dua manyam sapo. Pakon nunggu nyan cilamé nyan bagi dua, pakon hana bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunoe? Lôn jaweueb. Ak kah? Ka jeuet cilamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén nunggu. Peue laén buet kah cit? Na buet kah? Asing doi kah? Kon nyan, nyan laén nunggu. Nyan Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti. Berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan bak saboh sisi, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada sikureueng buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat, ha? Ha. Bu na lé jit lé tapajoh. Nyoe ka 7 buleuen 8 buleuen bu biôh tapajoh. Nyoe lé untuk habéh. Gaya-gaya napah nyoe. Dub nan dikandong aneuk tanyoe lé inong. Dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lôn ingat keu meungandong, Teungku hana bisa, Teungku mantong beungèh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Dan nyoe kon numpang seunang tau inan. Di rumoh sakét nyoe adik-adik lôn tuan mandum cuba ujoe singoh kalon di. Adik-adik, Di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Di duek kon, di éh kon, inong tanyoe di dong kon watée nyan, di gom kon, di linteung kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai bocor, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe bak. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan. Ilôn teungku watée meulahé inong lôn teungku lôn susah cit. Na inong lôn susah, lôn susah cit teungku teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe. Agam bang, ikupi habéh ju tajép. Nyang rukok dak tulak puténg tanyoe bang. Beusadar tanyoe bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, iputéh kadang hana iteumé jép lé. Tahu kalian? Kan? Kau lagèe nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Ya, ya. Oh, lheueh nyan. Lheueh peulahé, woe dari inan, lheueh 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah, na ijok bak tanyoe aneuk, han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh minyeuk kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam. Boh, boh, boh lam sigogo. Tanyoe ayah nyang carông peue? Hana leubeh bang. Jak seupôt aneuk ka lheueh peumanom, mat aneuk cukai-cukai mieng aneuk nyek, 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 nyek. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyang peue? Hana imo, cok. Imo pulang. Nyang jeuet tu. Maka oleh karena demikian kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saling pengertian, saling muphom. Inong teumingat keudeh bunoe, kamoe agam teumingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian dalam rumah tangga. Apabila ka na pengertian dalam rumah tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Kemudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Bang buleuen hana. Kalau pun tak dayah anggu, anu, ente jak-jak lé, buet lé bukon jak-jak. Apa kaitan jak? Gak lain jak bang buleuen hana, hana. Jih ju, fasilitas nyoe dia wajib ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid inoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak, sapo sumen. Kan bieu saboh sak, saboh sak, saboh. Baca, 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 boleh jak kali. Nyang mata tanyoe. Dia peugah lé Pak Keuchik bunoe, as-sadaqatu tamna'u maitatas su. Kemudian sedekah nyoe juga sedekah jariah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak sumen, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue tempat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, tapeuluah, peugöt balè nyan, selama balè nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama, ya, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf tanoh tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyan keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Geuh nyoe bang, kamoe panitia bang, kon neuk peugöt jalan baru bang, nyan keunong tanoh bang. Tanoh nyang dah? Tanoh nyang bak binéh ujong jih bang. Dum na luwah hai? 5 meter bang. Panyang? Meunurot tanoh bang ju. Ah, nyan panyang ah. Panyang keu bak ata jabang mandum. Peutih até ju. Cok ju. Ka peugah tuha ju. Bang Deken, ngon jarok, ngon gaki, ngon peue peureulèe kah? Bang Deken. Singoh meunyoe na ureueng peugèt-peugèt jalan, ka jak lom bang. Sekarang ka teupat tanoh bang lah. Tanoh gob laén lé tanoh bang sigoe boh jalan. Deken. Nyang keu nyan nyang ung ata tanyoe. Ilôn teungku hana ikhlas kiban teungku. Hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ilèe. Meunyoe tapreh-tapreh ikhlas bang, tawakaf tanoh, tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah teungku, sah. Na pahala teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala teungku? pahala, lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh Teungku, kon teuk takot lôn teuk lewat ma ureueng hana seumayang ateueh nyan Teungku, lewat ureueng mabuk-mabuk ateueh nyan Teungku, teuk trok mazeueb bak lôn lam kubu Teungku. Dia nyoe ka? Iji bak masalah wakaf hana hubungan ureueng seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Beda peusalah sabe cit ureueng hana seumayang ah, cit sabe-sabe salah wah. Nyoe bèk jiôh lôn peugah ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, tu nyoe bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui pada nyoe. Mam nurok bui man trok. Trok tipan-tipan dek mulai ni. Tui siop nyoe lé malaikat. Bunyi putih lé malaikat. Nak ibarat ka tanoh putéh. Pasi putéh. Pasi putéh. Hana kajak beuet nyoe. Hana teuingat. Bam, pesantren sampai umu ka hana kajak. Bam, peuduek seumayang pakon hana. Sibuk. Lé malaikat. Na tawakaf tanoh nyoe. Kita orang kaya di kampung. Na tawakaf tanoh keu jalan. Teungoh mangat itu siop nyoe lé malaikat watèe nyan. Lewat bui ngon aneuk bui. Seunang até bui. Kheun lé bui bak mak, mangat ajak awak nyoe mak kon, han jeuet lé lagèe awak nyoe kon, ni kheun ka keras mak kon, mangat até aneuk bui. Trok pahala bui tadi. Nyoe taqribul fahmi mantong untuk bagah muphom mantong lôn peugah. Ha, trok enteuk lagèe nyoe. Ha, meulagèe nyoe enteuk kon, trok lagèe nyoe. Untuk meulimong neuk nam neuk. Umpama jih timpan-timpan untuk mbiu nyang that lé malaikat. Nyoe kon oh, cit biji-biji timpan. Beda lu ma bak kubu trok timpan hana, trok hana. Nyoe taqribul fahmi sebagai contoh untuk mendekatkan kefahaman supaya mudah kita paham. Ngon keadaan lahé dah peugah. Ha, trok. Dong keu malaikat rahmat bak binéh kubu tanyoe watèe nyan di alam barzakh tanyoe kalon lé malaikat rahmat, malaikat azab sedang mengazab kita. Kheun lé malaikat azab watèe nyan keu malaikat rahmat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malaikat azab, "Peue?" "Piôh siat jih." "Piôh peue?" "Ai, piôh siat ilèe." "Pakon piôh?" "Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Pan peue?" "Pan bui." "Maksud jih?" "Di donya dilèe jih na diwakaf tanoh. Bunoe lewat bui nan seunang até bui. Kemudian trok pahala ya intan Allah Taala keunoe ka piôh lé malaikat ka lé ngon timpan nyoe. Kalau habéh timpan ka lewat pula ilom." Pensiunan pahala. Pensiunan pahala. Ginyan jiwa. Maka kan teman-teman dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Tapeuseunang até manusia, kon ngon manusia mantong nyang teumeung pahala. Tapeuseunang até binatang sekalipun, tapeuseunang binatang sekalipun juga kita mendapatkan Pahala. Pahala. Maka ina viral dilèe masalah timbak tupè, dengar banyak. Lôn timbak tupè nyan termotivasi lôn daripada cerita gluh nyang geupeuseulamat lé Rasulullah ketika ingin rôh lam taron Yahudi. Dengar ya? Menangis gluh di hadapan Rasul ketika itu, ingat kepada anak iwaneuk nyang teungoh ditinggai lam umpung bancéh mantong. "Ya Rasulullah, minta izin kepada mereka, ya Rasulullah, untuk lôn woe jak peurumoh aneuk lôn supaya droe, ya Rasulullah, kadang hana udép sabe, kadang 'et 2 uroe 3 uroe mantong ék jiteut. Ban lahé mantong aneuk lôn. Lôn jak mita raseuki nyoe supaya na imum. Lôn jak peurumoh aneuk lôn ilèe. Eunteuk lôn balek lom keunoe, ya Rasulullah." Bèk awak nyoe pike binatang nyoe hana gaséh sayang bak aneuk jih. Makanya nyoe kan banyak komentar-komentar yang miring, kan lôn hana masalah cit. Masalah timbak-timbak tupè uroe nyan na. Inoe keu masalah cit ngon han cit na. Lôn masalah cit ngon han jeuet. Masalah inan peue? Hati nurani, kasih sayang kita sesama makhluk Allah. Oh, ilôn kutimbak tu, kutimbak ju. Ilôn hana sayang tu, han, han keu. Jeuet timbak jeuet. Tapi gluh nyoe keunoe nanti ingat cerita. Oh ya Allah ya Karim, kalau kalian baca, menetes air mata kalian. Sayang lah nyoe. Yahudi mantong weueh mai tanyoe peue lom. Kayaknya Yahudi kan. Boleh dia tak anu, mulai ini jak umum mana kita nanti balik lom. Pekim lé Yahudi tanya ni mungkin maya balik lom engkau. Saya menjadi taruhannya, Muhammad menjadi taruhannya. Iwoe sarang timoe gluh nyoe, pertemuan terakhir dengan anaknya. Dia tatap lama-lama anaknya. Pip neuk, pip mom beusép-sép neuk, nyoe keu nyoe keuneulheueh ka takalon mak. Mak kalon awak nyoe, mak ka janji ngon Rasulullah akan balik, eunteuk akan disembeli. Lam posisi lagèe nyoe, meunyoe posisi tanyoe kakak. Watèe lakoe tanyoe cok tentera awai. Ipeuidin woe untuk jak meurumpok ngon tanyoe. Hana weueh nyoe. Weueh. Nyan. Nyan, hana weueh ngon binatang, hana keubuh ngon manusia. Dah ya? Gitu. Jadi makanya intat aneuk bak dayah agar terhindar anak kita daripada begal-begal, daripada mabuk-mabuk. Insya Allah ngon demikian anak dan generasi kita kemudian nanti akan selamat adanya. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, nyoe ka jeuet nyoe. Ka lagèe janji poh 11.30 woe. Nyoe poh 2 dah woe. Apa nyoe? Jeuet, jeuet. Hana ilôn. Aku mudah udah trok poh 2. Dah ya, kita masuk bulan suci Ramadan sedikit, bak ka dua boh dah peugah nyang ka jeuet. Geuh nyoe, bang. Ramadan bulan penuh rahmat, Ramadan penuh bulan dengan maghfirah, ampunan daripada Allah yang Allah ikhtisaskan Ramadan itu untuk kita, Nabi, umat Nabi Muhammad. Sementara umat Nabi yang lain juga ada berpuasa, tapi bukan pada bulan Ramadan. Dan pahalanya berbeda dengan pahala umat Nabi Muhammad. Jadi, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Riwayat lain geupeugah geusambung hadisnya, "Wa ma ta'akhkhar." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keimanan dan keyakinan, keikhlasan, ihtisaban, keikhlasan, tanpa unsur paksaan daripada orang lain. Kon karena malèe bak mak tuan, kon karena hana mangat ngon meulintèe dan nyoe puasa. Tapi ikhlas karena memang mematuhi perintah Allah. Bak watèe nyan ibu, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," Allah ampuni dosanya terdahulu. Na hadis meriwayatkan, na riwayat lain peugah, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosanya yang selagi akan datang juga akan diampuni. Maknanya apa? Orang yang yakin melakukan puasa, Allah akan menjaga mereka dari melakukan dosa setelah puasanya nanti. Nyoe bandum, bandum. Puasa nyang toh Teungku, yang mendapat ampunan daripada Allah Taala, puasa nyang sép syarat dan rukun. Yang sesuai tapeubuet lagèe geupeurunoe geuajarkan dalam syariat. Iji na syarat na rukun. Rukun puasa yang pertama, fardu puasa yang pertama, niet. Niet beutimang. Qasdun bil qalbi, niet itu kasad dengan hati. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni pun na? Ni. Ni. Gawat si orang. Ramadan ni. Budi. Ramadan itu isim tegah saraf. Tertegah sarafnya itu dengan alif dan nun zaidah. Ternapi tegah sarafnya itu apabila dia diidhafahkan, tabaca Ramadhani. Karena dalam kitab I'anatut Talibin. Kamoe Ramadhana, tunggu kiban Ramadhana, Ramadhana ju. Yang Ramadhani, Ramadhani ju. Yang bèk bandua. Ramadhanani. Lagèe maulud. Na nyang peugah maulud, na nyang peugah maulid. Maulud jeuet, maulid jeuet. Nyang bèk tagabong, mauliud. Nyoe nyang hanco. Beda nyang bak abi tu. Abi nyang putôh surah bidang nyan. Ilôn ka kupeuleueh tu. Nah, ya. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani, Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Jadi ingat lé até sengaja puasa singoh beungoh, sengaja tanyoe puasa singoh beungoh. Watèe ikat lé até sengaja beudeuh puasa. Toh puasa menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Toh yang membatalkan puasa salah satu yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Toh rongga yang terbuka Teungku, linyueng, idong, babah. Dua boh di iyup. Hana payah peugah. Memasukkan sesuatu di sini, makna sesuatu itu yang ain, berbentuk zat. Nyoe. Nyoe sesuatu ain. Nyang tapeutamong lam idong Teungku kiban, bateue puasa. Tanyoe malam puasa teungoh hana buet laén. Hana buet laén taduek ka kursi di rumoh nah, hana buet laén tacok silang tajulok-julok idong. Hana buet laén, hana buet laén nyoe. Buet laén pih hana julok-julok, jok nyerak bak pong dan nyoe itu. Nyang kiban Teungku, bateue puasa. Bateue. Oh, berarti hana takureueng idong lam buleuen puasa Teungku. Kon hana kureueng idong. Kon cit lagèe nyan. Enteuk bèk tapeudiyeu idong nyan iju keunan. Luwat koi kalon. Jak bak keudè, bloe gula rubon ti, tanyong lagak makcik, nyan iju dak? Puasa, puasa. Islam tak mengajarkan orang yang Islam itu kotor. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Meunyoe na idong mati. Manji kurang idong tunggu. Maka jih deungoe surah gurèe watèe seumeubeuet beurabé. Nyang hanjeuet, taculok jaroe nyoe, trok bak batasan khaisyum. Nyoe keunoe. Maka hana mungkin trok jaroe tanyoe keudeh. Na lagèe idong leumo idong tanyoe. Ha, geuh nyan. Geuh nyan cit geulinyueng. Nyoe gatai, urek geuh nyoe. Weh, bèk tapeudiyeu lileh ju inan. Kuto. Jijik orang. Luar ko. Kita diajarkan bersih. Trok bak meusiwak geupeusunat bak tanyoe. Siwak nyan pakai kaya siwak. Tanyoe jinoe kana sikat gigi. Sigoe. Tanyoe siwak jih. Tanyoe kana sikat gigi. Agak. Siwak itu fungsinya untuk membersihkan mulut. Orang yang bersih mulutnya, mudah rohnya keluar daripada jasad ketika ajal sampai menjemputnya. Kon nyan sebahagian daripada fungsi siwak. Kak. Hei, ji. Saleuem keu umi nyang khem mameh nyan. Makanya Islam mengajarkan kita bersih supaya mudah kita ketika dicabut nyawa oleh malaikat. Tengok mudah. Meunyoe tuboh tanyoe glé, pakaian tanyoe glé, teumpat tanyoe glé. Ketika itu Allah cabut roh melalui malaikat Izrail, watèe nyan mudah roh keluar daripada jasad. Angkai lagèe nyan ka. Teumpat tanyoe kon tapeugleh sigoe-goe, tilam adé. Bèk meukabom gitu. Bantai adé. Malèe tadé tunggu. Le tak pulo kainan. Hana peue malèe, bantai gob lagèe nyan cit. Peue malèe sama ada yang? Malèe ke adé likot. Oh, dak adé ke nai, keu tetangga tanyoe anco dah po, cuba anco dah ko bantai nyan. Bantai kah gèt dah. Nak buka ke kok, bantai cit lagèe nyan cit. Cit lagèe-lagèe nak droe tanyoe. Adé biu, kulumbu sigoe-goe rendam ngon su. Bèk seulayeue jeuet imeulat inan trok jinoe. Nyamok ka beuo idong inan. Nyang yue teumpat éh nyan, peue pinah peue nyang na, trok bak guni, trok bak guni, yue bak éh dah julok. Allah ya Karim. Acuan bui keunan, beusodok leumang keunan, lam keunan. Sudok catok baci keunan. La ilaha illallah. Teuh meulinggai tanyoe susah siteungoh maté gob bak rumoh. Peuduek lam gudang, peuaséng-aséng, beugleh-gleh tanyoe. Keupeue? Agar ketika roh dicabut, insya Allah dalam keadaan mangat roh itu keluar daripada jasad. Nah, geulinyueng kuré. Nyang hanjeuet takuré geulinyueng kiban teungku sampai ke batasan batin. Toh batasan batin? Karena bak teumpat gli ya. Jadi meunyoe taputa anak nyan kon rayeuk sui, kurubuk, kurubuk. Nah, nyang bèk. Nyoe inoe pinah ju, inoe pinah ju. Pinah, beugleh tanyoe, beugleh. Ah, meunan. Kemudian yang kita masukkan itu ain. Kata-kata ain itu keluar zuk, rasa. Toh rasa teungku. Rasa nyang kon ain, nyang keu rasa. Ain, ain nyang kon rasa, nyang keu ain. Zuk, zuk nyang kon ain. Keu lagèe aja lain bagi. Contoh. Itanyoe kon taujoe kuah lam buleuen puasa. Bak ujong lidah. Cuh taludah. Abéh taludah kuah, ci hana lé kuah bak lidah tanyoe. Bak pipi pih hana. Abéh taludah. Meunyum keueung bak rukueng tanyoe. Na bateue puasa? Ha kan? Nyang kan? Engka pernah buet. Nyan zuk, itu rasa. Rasa pedas yang ada di kerongkongan itu rasa. Kan kuah. Itanyoe ka bateue. Allah. Bateue puasa. Aju ngon awak ujoe kuah. Kurang garam. Na lhèe goe ujoe, tu kuah ka troe jih. Sebab nyang paling mangat membuka puasa, oh inong. Lam puasa hana soe teupeue inong hana puasa. Sebab pakon awak main bak depu. Beda ngon tanyoe, bang. Itanyoe payah, bang. Itanyoe ban tajak bak depu nyang hana puasa, keu hanco dah buet tanyoe, bang. Takalon yub sange si hana tapeue na lé, ka habéh bunoe bungoh. Teusawu, buka kulkas nyang na boh tomat tu. Takeuneuk bloe mi untuk tapokom hana teujeuet. Tayue bloe bak aneuk takot dilapor bak mak tuan tanyoe. Nyang kemudian lagèe nyan, agak sulit tanyoe buka puasa. Nyang keudah teubiet, apalagi nyang rokok. Nyang piep rokok jih hana sapeue pih. Tarék rokok ah, ho taboh asap. Taun itu biar hidung. Dia asap nanti. Tarék. Uet tak uet. Oh, nah, dia. Tapi Teun bak idong, maté dah nyoe nafah na. Na tuho keu saya. Payah. Tapi nyang le tubôk puasa, nyang le peuhanco puasa agam. Kebanyakan perempuan tak pernah, jarang mereka itu membatalkan puasa mereka. Tahu sekali mereka hék tak qadha, kan? Dan nyang ramé peubateue puasa agam, nyang ramé qadha puasa inong. Ya kan? Nyang ramé deungoe dakwah? Inong. Nyang ramé majlis taklim? Inong. Nyang ramé lam nuraka? Inong. Ha. Maka jih lagèe nyan teungku, bak kuteupeu. Ideh kadang-kadang tengah. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Jadi, memasukkan suatu barang yang terbuka, nyoe dikeluarkan zuk rasa, hana bateue puasa tanyoe. Yang kedua, asap. Asap nyoe hana bateue puasa tanyoe. Tanyoe teungoh mé Honda, na moto mé aneh, mé anu iku. Moto. Allah. Moto dam. Na moto dam iku. Itamong igosa, ipeuleueh kloh, iteugom gas. Asap moto itam, asap moto ah. Aju ateueh muka nyoe, keunoe. Na bateue puasa? Ha? Meunyoe bateue puasa ngon asap, payah tatôp jalan. Jangan lewat, batal puasa orang. Ya? Karena tapi nyan bateue, sigoe ngon nikotin itu. Abi dayah nyoe soe? Meunan jih. Sigoe ngon nikotin nyan, karena tapi nyan. Ha. Tapi kalau na gob laén piep rukok di sampéng, ipo asap itamong lam idong tanyoe, na bateue? Ha. Keu meunyoe masam dalam puasa tengok, oh ya neuk tanyoe. Ajak dai. Sam dak ya. Masuk ya, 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 ka tarék sigoe. Beujab ka tarék. Oh, lheueh nyan ya, kapoh bak idong ya. Sam dak ya. Tanggong lé, ka mujoh-joh babah. Ni, ya. Hadirin Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Jadi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, Ramadan yang akan datang kepada kita nanti, dak jeuet beubeutôi cara tapeubuet ibadah nyan. Beubeuna. Jangan sampai, jangan sampai tanyoe teumeudeuk ngon grah. Maka na majelis taklim hadir. Nyoe keuneuk-keuneuk puasa hadir. Minta belajar kita dengan guru kita cara meniatkan puasa, toh yang membatalkan puasa, toh yang makruh lam buleuen puasa. Nyoe kadang-kadang tanyoe enteuk nyang makruh lam buleuen puasa jeuet keu bateue, nyang bateue kadang hana bateue. Nyoe meunyoe musém ujeuen lam puasa bèk teuga teubiet singoh. Kalau awak nyoe pun teubiet singoh dak jeuet pakai helm. Bak pakon? Meunyoe lam ujeuen tajak bang, kakak ibunda ban bandum. Nyoe bibi tanyoe keunong ié ujeuen, lidah tanyoe gatai. Iji meunyan bagaih teubiet nak keu nyan deuh. Ka ngon ié ujeuen teu'u. Pakai helm nanti. Atau pakai masker plastik. Mangat bèk keunong bibi. Ataukah hana pakai sapu-sampo. Bèk karena biôk nyoe jeuet keu bateue puasa tanyoe. Tacôm aneuk miet teungku na bateue puasa, sabab sebagian peugah bateue. Cuma aneuk miet hana bateue. Ya bèk mak ai. Nyan dong. Mak ai bateue. Na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Na inoe? Peumeu'en puasa. Jak, jak main-main, main-main puasa. Puasa hana pula ada peumeu'en. Kon aneuk manyak puasa. Kon tajak peumeu'en puasa, meunyoe seupôt tajak tinggai pahala puasa bak gob. Singoh nyoe lam puasa nyoe singoh meunyoe hana keupeuntengan teubiet bèk teubiet. Duek-duek binéh blang dong. Kalau-kalau cangguek na. Cuka-cuka cangguek na. Daripada tajak bak keudè, taduek bak bukan. Lewat gob eunteuk nyang kira-kira kadang nyang agak meulaén daripada pandangan tanyoe, roh ikheun lom até tanyoe eunteuk. Kadang na ureueng nyang gohlom keu ôk lom keu ribu juga nyan. Lheueh takalon, mak hana ikoh lom gob. Cu that gob ôk bang. Puasa tanyoe bak ôk keu ribuan teungku. Hana peue-peue na tanyoe. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau hana buet laén, teungoh hana kepentingan, tajak dong-dong, dak jeuet bèk lé. Peulalée puasa teungku, hana payah peulalée puasa. Na ngon peue-peue laén tapeulalée puasa, supaya kon puasa tapeulalée, geutanyoe tapeulalée bèk bagaih buka. Ha, kayaknya. Nah ya, abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, menjaga puasa itu sulit, tapi menjaga pahala puasa lebih sulit. Menjaga puasa tak batal itu payah, susah, tapi menjaga pahala puasa itu jauh lebih susah. Maka karena demikian, supaya tanyoe kakak ibu tuan bandum beuteujaga pahala puasa bang, leubeh gèt daripada takheun keu gob i luwa, leubeh gèt taéh di rumoh. Teungeut ju buka beudôh. Peugah bak inong tanyoe, nyoe beulanja 3 juta, 4 juta. Ilôn lam puasa hana kukeureuja. Nyoe beulanja urusan kah, kah bloe teumeung bu urusan kah, kah bloe jih urusan kah. Ilôn lam puasa keuneuk jaga puasa. Cara jih kiban, ilôn keuneuk teungeut dari beungoh trok seupôt. Bèk ka beugöt-beugöt. Nyoe péng, 5 juta. Inong tanyoe meunyoe ka na péng hana karu i. Karu inong ka hana péng hau. Nyoe ibu kan? Akibat han karu tanyoe ibu. Péng hana. Iji garéh-garéh meja bak warong nan. Mangat asoe tanyoe. Han peuleupeue u bak kudok ida buduk. Deungoe awak ubit. Beungoh kuwoe. Teungoh beungoh. Kuéh lam. Ilôn boleh kenyang tapi. Bèk ka peugah-peugah lôn, péng-péng bèk lagèe li. Nyoe kuat mutang péng ujong kah. Supaya bèk ka peugah-peugah lôn. Meunyoe na gob jak tunggée utang, ka peugah lôn hana rumoh. Teujaga pahala puasa tanyoe. Oke. Jadi kan, makin le teungeut, makin miet desya. Ya. Tapi meunyoe teungeut tapi-tapi hana gak cit. Ha kan? Jadi daripada tapeubuet desya di luwa, ka teungeut tau. Ka teungeut dalam puasa. Gulé-gulé dan nyang aneuk-aneuk di rumoh dan di TV nan. Mangat ina. Kayaknya ji. Daripada taduek di luwa tu, tahu pat. Peulom nyoe ban lheueh-lheueh pemilihan nyoe, lheueh dak peutakheun. Leubeh gèt bèk. Nyang kakak ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, teubiet u keudè, jak bloe gulé ruboh, jak bloe boh tomat, jak bloe campli, bèk trép that awak nyoe bak keudè. Tinggai peugah dong, boh nyang bri sikilo. Bawang meu'on. Gulé ruboh untuk meulimboikat. Nyoe lé kan. Astagfirullahalazim. Lheueh boh nyan jok péng, wow. Hana payah lé dong inan. Nyoe tadong inan. Na gob tu. Bongkar mesin. Adi dah. Iblis watée nyan lheueh tamong u dalam rumoh Fir'aun, Fir'aun duduk seperti sedia kalanya, Iblis hana duek. Dikeulileng keu kurusi Fir'aun, ikalon keu bak ulée Fir'aun. Kheun lé Iblis watée nyan, "Fir'aun, mang kuakui 'oh paléh kah. Duek paléh lôn han ék kulét paléh kah. Talo lôn ngon kah." Tapi Fir'aun peureulée kah teupeue. Singoh di akhé jameun na saboh umat, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana dimeugoe, tetangga ngon tetangga dimupake. Maka Fir'aun, leubeh daripada 3 hari mereka mupake, awaknyan teungoh Fir'aun namboi sa paléh, kah namboi dua, kée namboi lhée, kheun lé Iblis. Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan Fir'aun laknatillah. Nyoe makajih abang-abang kawan bandum, abang-abang kakak-kakak, maka jalinlah tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Bék mupake-pake, meunyoe ka tamupake nangka nyoe kiban teungku, minta maaf. Cit salah gobnyan teungku kiban. Tanyoe ju nyang jak. Bah keu tanyoe nyang jak, sebab na tiga amalan geukheun lé Nabi bak Uqabah yang nilainya 100 di hadapan Allah. Bila amalan laén 10 balasannya, maka amalan ini 100 balasannya di hadapan Allah. Ya Uqabah ibnu Amir, ya Uqabah, peue nak su peugalak gata Uqabah, kuajarkan ya Uqabah beberapa amalan yang nilainya lebih di hadapan Allah. Gét, ya Rasulullah. Mau kau amalkan Uqabah? Insya Allah, ya Rasulullah. Pertama Uqabah, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Cit salah gobnyan. Cit gobnyan han geutem meusyedara ngon tanyoe. Tapi tanyoe nyang tajak bak gobnyan. Nyoe tanyoe lagée tanyoe adék, tanyoe ngon abang-abang tanyoe. Kadang teuk bak bagi harta warisan jeuet keu paké. Sebab abang-abang nyoe kalau hana timang-timang jeuet keu abang, abéh keu jih mandum. Nyang adék-adék hana teumeung sagai, ditinggai bacut. Doa Allah Taala meunyoe sakét syedara tanyoe lam nyan, mudah-mudahan beubagaih geupeupuléh lé Allah Taala. Meunyoe ka hana lé, moga-moga geuteurimong amal ibadah beliau oleh Allah, ditempatkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Geutanyoe keunan cit teungoh. Tanyoe lagée nyan cit. Nyan na ngon moto geupuwoe, kadang tanyoe ngon becak. Aduh, aduh, nyoe keuadaan tanyoe. Makanya sebelum hari itu terjadi, sebelum masa itu sampai pada diri kita, bang, ingatlah keadaan kita sekarang ini. Ibadah, ibadah tanyoe. Gini. Nyoe biuk ka 6 bulan lewat nyoe. Peue masalah nyoe meunoe? Uqabah. Pertama, sil man qata'ak, sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Tanyoe bang ngon adék kadang tamupake bak seubab harta warisan. Ureuëng chik tanyoe meuninggai, mak tanyoe ka hana lé. Watée bagi harta, keubeutulan bang tanyoe awai lahé. Awai lahé keu bang, nyoe teulat lahé cit keu adék. Abang tanyoe awai that lahé gaya. Tanyoe mantong ubeuet-ubeuet watée nyan harta ka abéh geupeubloe lé gaya. Sehingga tinggal sedikit. Bak watée nyan keuneuk bagi, i gobnyan ka lheueh geupeubloe awai, nyang ata biôk nyoe beurôh cit gaya inan. Kon ancô dak buet nyoe. I gobnyan cit ka abéh, ata gaya ata nyoe beuo cit. Até watée nyan tanyoe adék tampeuteun hak tanyoe. Bang, i bang ka lheueh awai bék bang cok lé ata kamoe. I bang ka lheueh bang peubloe. Nyoe tinggai ata kamoe bék bang karat lé, bang. Oh, hana tinggai lagée nyan. Mai bang ka lheueh bang peubloe, jih ata awai, nyoe ata jinoe. Awai lôn lahé ngon kah. Ah, ya. Mupake tanyoe ngon bang tanyoe. Akhirnya bang, teubiet haba bang tanyoe watée nyan. Meunyoe lagée nyoe keuadaan kah ka peutimang-timang that ngon lôn, hana meusyedara lé tanyoe. Ikah bék kahôi bang bak lôn, lôn hana kumeuadék lé bak kah. Asyara rumoh lôn hana kukheun bak kah, khanuri rumoh kah bék kakheun lé bak lôn. Putôh hubungan tanyoe. Bagaimana posisi kita seorang adik ketika ini? Tanyoe bék taseuôt. Jeuet seuôt, tapi balah, balah jih kiban. Bang, walaupun bang han bang meuadék lé bak lôn bang, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Bék kamu bang lé bak lôn, han bang bi han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana kumeuadék, han bang meuadék han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana syedara lé tanyoe, han bang syedara han keuh nyang tanyoe teutap syedara dunia dan akhirat. Meunyoe tatem peugah lagée nyan tanyoe sibagai adék, han jadeh putôh lé silaturahmi. Tanyoe peue keuh ulée di bidang nyoe seubeutôi jih. Kadang-kadang tanyoe adék kon lagée nyan. Talawan bang tanyoe. Han kumeuadék lé bak kah donya akhirat. Hai bang, sigoe han bang meuadék bak lôn, seureubée goe hana kumubang lé bak bang donya akhirat. Inilah yang mengakibatkan putusnya tali silaturahmi. Maka meunyoe na tanyoe tampake sabe-sabe tanyoe, minta maaf. Datangi rumah abang kita, datangi rumah saudara kita, ketuk pintu rumahnya, ketuk pintu rumoh. Niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, kiban lôn geutok pintoe rumoh syedara lôn nyoe, ya Allah, beulagée nyoe keu teugeutok pintoe até syedara lôn untuk memaafkan kesalahan ulôn." Geutok pintoe. "Assalamualaikum," teukheun. "Waalaikumsalam." Gét itu tadeuem, sabab hana jiteupeue tanyoe luwa. Kah? Bang. Oh, kajak. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana meu'ah-meu'ah. Bék meunan, Bang, bang, peumeu'ah desya lôn. Bék. Meu'ah desya lôn, Bang. Nah, aneh, aneh, aneh. Tamong dalam, tamong ju, jika ya krek jua, tamong ju. Aneh, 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 aneh. Lewat pintu, tutup pintu, kunci. Bang teubiet, bang teubiet. Mari saja. Mak teubuet bang tanyoe, mungkin ngon lagèe nyoe keuh aman tanyoe dalam meukeuluwarga, sabe-sabe tanyoe. Jadi, menyambung tali silaturahmi ngon ureueng nyang ka memutuskan tali silaturahmi dengan kita, kalau berhasil tanyoe watèe nyan, kalau tatem peubuet kakak droe ban bandum, pahalanya, kalau amal laén 10, amal nyoe 100 diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dubnoe leubeh ureueng nyang tem menyambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya dengan kita. Yang kedua, wa'ti man haramak. Maafkan kesalahan orang, berikan orang yang pelit kepadamu. Wa'ti man haramaka. Berikan orang yang pelit kepadamu. Na kadang sidroe ureueng nyoe tetangga tanyoe nyoe na yang bersifat dengan sifat pelit. Nyoe pelit nyoe ibu bapak tuan ban bandum karena hana yakin ngon takdir Allah Taala. Disom-som. Seolah-olah jih Allah Taala nyoe geubatasi rezekinya. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe na tetangga tanyoe nyang kriet, tetangga kita yang pelit. Meunyoe itagun umpamai kuah, meunyoe ipeugok kuah, boh drien beuleukat itôp-tôp. Mubée u luwa, kemudian iji peuhabéh laju. Cit saboh, hana ibi, meunyoe ka taboh ata tanyoe tajak intat meusaboh beulangong rumoh jih. Intat, walaupun dia pelit kepada kita. Nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang agam-agam deh, tanyoe muda-muda. Na sebahagian daripada ngon tanyoe pelit. Ada itu. Na peunyakét kriet nyoe, peunyakét até, pelit. Rukok main cabot ngon tang. Peumanci dak tanyoe, ah. Modern bloe rukok saboh bungkôh putôh i rumoh siteungoh. Mé bungkôh laén. Udeb toh sabe hantom hu. Tanyoe meunyoe lagèe nyoe kiban. Meunyoe lagèe nyoe ngon tanyoe deh. Watèe putôh rukok jih, jok. Rukok sibak lé. Sibak. Nah, sibak. Sibak sabe kah, bro? Ha, cok saboh bungkôh. Tanyoe beudermawan keuhadap orang yang pelit. Sebab tanyoe pakon? Biasa tanyoe, bang, kakak, kalau orang itu dermawan dengan kita, maka kita akan dermawan dengannya. Kalau dia pelit dengan kita, maka biasa jih tapeuteun-peuteun, dak jeuet tameurumpok beu tanyoe ngon ureueng nyan. Tapi bèk lagèe nyan lé jinoe. Orang yang pelit kepada kita, bak watèe nyan berikan apa yang mereka butuhkan dari kita. Insya Allah, pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Yang keulhèe, wa'fu an man zalamak. Maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Baik memperbaik, baik kadang-kadang dizalimi tanyoe dengan, yaitu menjatuhkan harkat martabat kita. Baik dengan menjelek-jelekkan nama kita bak ureueng laén, atau dia menghina kita, atau memang dia mengambil harta milik kita. Maafkan kesalahannya. Pama jih bapak, trok aneuk muda u rumoh tanyoe lé. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Mé bolu dua boh." "Pakon?" "Geuhnyoe, Pak, kamoe meulakèe meu'ah." "Meu'ah peue?" "Boh u bapak nyang hana item tuha-tuha kamoe, Pak." "Awak ka ék?" "Pajan ka ék hana teudeungoe kah?" "Meugreb kamoe ék. Ngon jakong kamoe tron." "Oh, meukara kamoe, Pak. Hana ngon peue bloe bi, Pak." "Hana kamoe. Pak, peumeu'ah desya kamoe." "Nyan peumeu'ah jih, Pak. Bèk ban peugah bèk dan teunak nyan. Meunyoe tateunak, nyan singoh kon boh idong, bak-bak ikoh." Tanyoe, lagèe nyoe jih. Mana lagèe nyoe? Apabila ureueng na silap bak tanyoe, meulakèe meu'ah ateueh desya dan kesalahan pernah dia lakukan, beuyakin tanyoe bahwa kita juga tak sesuci yang kita bayangkan. Kita juga punya kesilapan. Kita juga punya kesalahan. Apabila ada orang lain yang ingin meminta maaf kepada kita, maka maafkan kesalahannya, supaya Allah mudah memaafkan kesalahan kita. Niet deungon até, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah desya syedara lôn, ya Allah, neupeuamphon dan neupeumeu'ah desya ulôn." Abang, Bapak, Ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, ada satu amalan, yaitu diberikan oleh ulama-ulama kita dulu. Saboh riwayat peugah, nyoe, apabila kita ingin meusaho ngon Rasulullah singoh di akhirat meunoe, maka berusahalah sebelum kita tidur malam, maafkan kesalahan saudara-saudara kita semuanya. Sigohlom tanyoe keuneuk ék, niet ju ngon até, "Ya Allah, ka lôn peuamphon desya syedara-syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Soe nyang kheun keu lôn ka lôn peumeu'ah. Soe nyang zalimi ulôn ka lôn peumeu'ah. Oleh karena demikian, Engkau maafkan kesalahanku, ya Allah. Jangan kalian tidur sebelum memaafkan dosa daripada saudara-saudara kita yang pernah melakukan dosa itu sendiri. Maka insya Allah, bila ikhlas kita melakukannya, lagée nyoe tanyong Rasulullah singoh di akhirat. Dia nyan bah. Nyoe saboh amalan. Teungku na teungku peubuet teungku. Teungoh do ujoe-ujoe cit, maka lôn pakat awak nyoe mangat nangon. Mam nyoe hana do ujoe-ujoe kiban. Jadi kon tapaksa-paksa ilée, maka terbiasa, ketika terbiasa maka nanti biasa-biasa dah peubuet ju. Ha, meunan. Teungoh do ujoe-ujoe cit. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Jadi naik Nabi dari langit ketujuh itu sampai ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha nyoe, ibu bapak, sebatang pohon yang begitu besar. Yang daunnya itu warna-warni. Sampai Nabi geupeugah peue, bak ôn Sidratil Muntaha itu Allah letakkan bilalang yang begitu cantik terbuat daripada emas. Dan daun Sidratil Muntaha nyoe hana soe teupeue hakikat daripada bentuk dan warna daun itu sendiri. Sebab geuubah-ubah lé Allah Taala dengan berubah warnanya. Cantik luar biasa. Nyoe bak Sidratil Muntaha. Bak watée nyoe keuh Nabi tanyoe oleh malaikat Jibril diajaknya untuk sebelum bertemu dengan Allah. Nyoe Allah keuneuk tanyong eunteuk pakon geupakat lam syurga, pakon geupakat lam nuraka. Allah keuneuk tanyong, adakah kebahagiaan di batinmu Muhammad, yaitu selain daripada bertemu denganku malam ini? Nyoe keuneuk geutanyong. Geupeudeuh syurga ilée, geupeudeuh nuraka, yaitu melalui malaikat Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril. Ini sekarang kita meu'en-meu'en lé Muhammad. Tajak ilée, tajak lam nuraka ilée Muhammad, tajak meu'en-meu'en lam nuraka. Gét Jibril. Nyoe ibu bapak ingat ya, Nabi tamong nuraka beda ngon tanyoe tamong. Nabi tamong lam nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe tamong nuraka, piléh keuchik ju inan. Hana teubiet lé. Cit inan ju. Nabi masuk ke neraka main, JJ. Pergi nengok keadaan. Lagée nyan Nabi trok dalam nuraka watée nyan, ibu bapak. Ya, pertama yang dilihat oleh Rasul itu azab bagi seorang wanita yang luar biasa. Geumeurumpok Nabi sidroe ureuëng inong yang babahnya luas 7 ha. Babah luas 7 ha. Lagée babah rot. Bibi ha. Lagée lintah hai. Lagée pacak roi. Meuayak-ayak keu Tuhan. Geukheun lé Nabi bak malaikat Jibril, Jibril nyoe nyang meukilat, apa Jibril? Nyan Muhammad bibi. Bibi peue nyoe Jibril? Bibi, oh, bibi, bibi, nah. Siapa ini Jibril? Muhammad. Ini tamsilan daripada azab untuk umatmu Muhammad, seorang wanita yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Kakak-kakak, teman bandum, ibu-ibu. Bèk lakée-lakée taleuek bak lakoe tanyoe. Lakée taleuek bak lakoe tanyoe tanpa alasan yang jelas. Biôk-biôk taleuek ju lôn, biôk salah lakoe taleuek ju lôn, na sayang lé lôn tinggai ju lôn, nyang tuwoe bak mak ngon ayah lôn. Tatinggai meuranda aku baru teupeue. Janda awak nyan baru awak nyan teupeue, turi awak nyan. Pikir awak nyan mangat dak janda. Agam jinoe ka kureueng aneuk lé. Betapa banyak janda-janda di kampung sekarang tak memiliki suami. Lagak-lagak awak nyan pakon cit hana agam nyang trok jak kalon awak nyan, hana lé agam. Agam ka jareueng jinoe. 3 banding 1 laki-laki sekarang. Nyoe di gampông Ladong tanyoe inoe. Toh ramé nyang janda inong moyang agam. Inong. Cuba kalon, maka berbahagialah kalian kakak yang masih mempunyai suami. Jaga suami kalian baik-baik. Ada anco-anco biôk peuteun ju, ju nyan, ju nyan. Nyang keu nyan nyang mata tanyoe. Hana peue awak nyoe karab nyang laén hana. Ijo dak ka lakoe lôn teungku. Ijo lakoe nyoe karena tanyoe. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe nyang ganteng kamoe. Meunyoe kajak meulaôt gara-gara awak nyoe. Mahai ijo teungoh hai. Ada ijo-ijo, peuteun. Nyang peunyayang wadah tanyoe. Hana peue lakée-lakée cre. Hana lé laén singoh. Wak nyoe kalon. Nyoe kalon tu. Nyang meurando-rando, nyang janda-janda di gampông, nyang inong-inong, ah. Hana iteumé agam nyang janda, nyang duda icok lakoe gob. Nyan biji gak ji. Nyoe beuingat, eh. Maka ingat, kakak-kakak lôn tuan, ibu-ibu nyang mantong na lakoe, jagalah suami kalian baik-baik. Nyan keuh nyan nyang u ata awak nyoe, meunyoe putôh dari nyan meukarat awak nyoe mita laén. Mungkin lam thôn 2024 nyoe, kamoe agam mantong deuh awak nyoe kalon. Mungkin boleh jadi setahun 2 tahun, 3 thôn, 4 thôn, 6 thôn ukeue, kamoe agam jeuet keu barang antik singoh. Yang mesti dijaga dan dibudidayakan. Ya. Jadi, ada anco-anco lakoe tanyoe, nyan keuh nyan, karena dipeutimang tanyoe. Dubnoe keuh. Makai, ureuëng inong yang bersyukur, yang berterima kasih kepada suaminya, dia mengerti betul tentang keadaan lakoe. Ci kalon, lakoe tanyoe kakak, dubnan bak geumeumita keu tanyoe han jipeuduli anco tapak gaki, han peuduli anco tapak jaroe. Han peuduli keunong sipak bak gob bak kamoe meumita untuk awak nyoe. Han peuduli kamoe keunong teunak bak gob, nyang beulanja kamoe mita untuk awak nyoe. Dubnan kamoe. Bék awak nyoe pike mangat kamoe jak mita beulanja. Oh, lakoe lôn teungku kon hana brat jak mita beulanja, teungku jak meulaôt, bagai jak meulaôt, kon buet mangat jak meulaôt na. Kalon lakoe tanyoe nyang jak meulaôt 3 minggu sigoe iwoe. Cuba kalon, na lagée rupa ureuëng lé iwoe. Keulabé. Hana bak kayée bak teungoh laôt kamoe jak meumita kakak. Dubnan kamoe jak meumita. Seolah-olah watée kamoe tiek kawé bak teungoh laôt, watée tiek kamoe tarék unjam bak teungoh laôt, lam até kamoe peue, "Ya Allah, bah kheueh tuboh lôn anco, ya Allah. Bah kheueh keuadaan lôn lagée nyoe, ya Allah. Nyang pokok jih na raseuki nyang jeuet lôn puwoe untuk aneuëk peurumoh lôn di rumoh." Nyoe niet kamoe bak teungoh laôt. Bék nyoe pike nyang kon-kon. Eunteuk jak kamoe bak teungoh laôt, bék nyoe pike kamoe ma jak cewek-cewek keudeh hana. Pak inong ideh. Ye, le ideh. Udah meungor ngon awak an, baju. Nyoe niet kamoe, supaya na beulanja keu awak nyoe. Aneuëk lôn bak kuliah dua droe, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo, ya Allah. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeuek bak teungoh laôt ureuëng nyoe. Makai jaga, jaga perasaan kamoe lagoe. Kamoe meumita keu awak nyoe, sayang kamoe keu awak nyoe. Dan tanyoe bapak lagée nyan cit. Bék tapeugah takalon inong tanyoe ka agak-agak meulaén, biôk ka le péng, biôk ka takalon inong laén. Nyoe biasa agam lagée nyan. Berbalik arah pikirannya ketika dia merasakan na leubeh geujok lé Allah Taala. Ka mulai ék moto na, keu moto keureudit saboh ka juléng mata kalon inong gob. Lagée nyan tanyoe. Beuteuingat tanyoe keu jasa inong tanyoe. Di keutika sabe-sabe hana dilée, sabe-sabe tanyoe meurakét-rakét udeb. Di keutika ka na lagée nyoe tapeutuwoe. Maka, nyoe ibu abang tuan bandum, terutama tanyoe bang. Dak jeuet peuteun beugét até tanyoe, peue nyang ka na ata tanyoe, nyan keuh nyan nyang u ata tanyoe. Adak anco biôk teurimong ju, geuh nyan jih. Kon beulaén teungku dong, kalau inong lôn ka ijo dak teungku, ijo salah tanyoe. Dilée yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, inong tanyoe lagak jih. Lagak, primadona di kampung halamannya. Lheueh meukawen ngon tanyoe beudak teratur lé, beudak pambo tayue boh, beudak gatai aneuk miet tayue lipô. Mahan ijo i. Dan awak nyoe agak-agak lagée nyan cit. Kon kamoe hana galak awak nyoe beulagak. Kon hana galak kamoe awak nyoe beupakek beudak meuhai lagée inong gob laén. Tapi keuadaan gohlom meumihak bak kamoe. Saba dilée. Kamoe galak cit awak nyoe beuglé. Kamoe galak awak nyoe beupakek skincare. Galak awak nyoe pakek beudak meuhai, galak. Tapi nyoe rukok hana mampu bloe paki skincare. Saba-saba ilée. Dang-dang na raseuki kamoe pakek peue nyang na lé teupông-teupông terigu, ah. Dang-dang na. Kon hana galak kamoe. Peutimang-peutimang keu biôh. Kalau inong muphom lam keuadaan nyoe, lakoe muphom dalam keuadaan jih bunoe, insya Allah, walau dalam keadaan bagaimanapun, keluarga kita akan tercipta mawaddah warahmah dan sakinah dalam saboh rumoh tangga. Saling pengertian dalam rumah tangga, nyoe nyang paling utama. Dalam Fatimah ngon Saidina Ali, pakon han geutem hana tom karu awak nyoe. Fatimah ngon Saidina Ali pakon hana tom karu? Karena saling pengertian. Saling muphom. Kalau bak keureuja Saidina Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Hék gob laén nyang jipeutimang kon hék droe nyang tapeuungkit-ungkit. Misalnya kon tabalek nyan, lakoe peugah hék jih, inong peugah hék jih. Lôn hék. Lôn jaroe lôn tarék buka. Cai keu mongkong. Inong pih jeuet lôn, kalau jaroe lôn, ram buka, buka, buka. Kan? Jadi meunyoe ka ungkét-ungkét hék sama-sama hék. Jadi karena nyoe keuh lôn hék, lôn hék, si jih peugah jih hék, nyoe peugah jih hék, pecahlah perang kecil-kecilan. Tunggai, rot tingkap itu bi. Pingan pingan, hana payah putron, itron keudroe teuh rak-rak pingan. Pincu lakée idin. Yang jadi korban dalam peperangan ini siapa? Anak-anak kita di kemudian hari. Peperangan Hamas, peperangan Hamas ngon Zionis Israel nyang jeuet keu korban rakyat Palestina. Muprang ayah ngon mak, nyang jeuet keu korban tak lain adalah anak-anak kita sendiri. Ingat tanyoe keunan. Meusti ingat tanyoe keunan. Betapa banyak anak-anak orang yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Tinggai sajan mak, ayah meukawen laén, trok u gampông laén meukawen laén, bang. Kemudian tapeurayeuk aneuk gob lam gampông laén, aneuk tanyoe lagée aneuk yatim di gampông. Nyoe pakon? Karena kita memperturutkan hawa nafsu dan keinginan kita sendiri. Maka oleh karena demikian, peue-peue, Fatimah hantom geumupake ngon Saidina Ali. Na tiga geumupake, nyan pih kon mupake, wak muayang. Beungéh Ali keu Fatimah, nyan mantong nyan. Bak saboh malam watée nyan Ali ngon Fatimah dalam kama geuh nyan, lhée peuet malam, lôn pih hana inan watée nyan. Muayang-muayang. Ai baru-baru geugalak muayang. Geutanyoe jôh nyan. Lhée peuet teungoh nyang cukéh-cukéh, Fatimah watée nyan, kok teungoh cukéh, keudeh bangi, di teungoh-teungoh lagée nyan. Lhée peue Saidina Ali teucukéh watée nyan, meubeungéh teuh Ali. Beungéh Ali. Geupeulikot Fatimah. Nyoe ka tabiat tanyoe agam bang, dari jameun Nabi Adam sampai sekarang, meunyoe tanyoe beungéh keu inong tapeulikot. Ka tabiat tanyoe agam nyan. Na nyang model timpung. Na nyang timpung duri nyoe. Mana? Timpung tu bahasa nyoe. Hah? Hah? Meuho? Meugo? Indak lo. Nyang keu meuho, kon na nyang meu'en hana pajoh bui rumoh peue na ni? Nyan, nyan. Nyoe hana pajoh bui rumoh teubiet duek bak keudè lam keuadaan deuk. Nyoe ureueng nyang weueh até bak ata droe basi. Iji jeuet nyoe teubiet dari lam rumoh beutroe lé. Teubiet dari lam rumoh, ha, sigohlom teubiet nyan pajoh bu tamak ju lé, nyan teubiet, peugah bak inong, nyan teubiet. Nyan mangat adu undeueng. Sayyidah Fatimah ketika itu teungoh muayang ngon Saidina Ali, marah Ali kepada Fatimah, geupeulikot Fatimah watée nyan. Geupeulikot. Fatimah mengerti betul suaminya sedang marah. Geulakée meu'ah. 40 kali Fatimah meminta maaf kepada Saidina Ali. Wak muayang. Tanyoe tamuprang, na dan lakée meu'ah? Nyoe peukara nyoe. Kheun lé Saidina Ali, kheun lé Fatimah watée nyan. Nyoe bahasa tanyoe. Bang Li. Ai baru-baru kon bang dah, hoi. Ka tuha di u ayah i. Watée nyan apa i. Watée nyan nek i. Watée nyan almarhum. Watée nyan Ali. Bang Li, maafkan kesalahanku, Bang. Nyoe silap lôn bunoe, Bang, peumeu'ah. Ali hana geuseuôt. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana geuseuôt. Bang Li, Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li, peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li, Bang Li, peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li, peumeu'ah, Bang Li, Bang Li, peumeu'ah desya lôn, Bang Li, peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li, peumeu'ah desya lôn, Bang Li, peumeu'ah desya lôn. 40 kali. Di akhir 40 kali, barulah Fatimah, Ali ketika itu menengok kepada Fatimah sambil tersenyum. Fatimah, sudah kumaafkan kesalahanmu. Sigohlom gata lakée meu'ah, cit ka lôn peumeu'ah. Kheun lé Fatimah, pakon jana peugah dari bunoe kon, yo gok-gok. Nyang nampak empat. Ka lôn peumeu'ah Fatimah karena ka lôn kalon ot na rasa salah gata bak lôn. Ternyata luar biasa Fatimah, kau memang takut kepada dosa. Jadi ka peumeu'ah? Geubeudôh watée nyan Fatimah lheueh seumayang suboh minta izin kepada Ali untuk woe u rumoh Rasulullah. Nyoe lôn woe u rumoh ayah tiat bang, gét. Berangkat Fatimah ke rumah Rasulullah. Geudok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geubuka pintu lé Nabi tanyoe, Fatimah merangkul Rasulullah seraya menangis tersedu-sedu ketika itu. Sampai basah bak dada Nabi nyoe, bajée Nabi bak dada ngon ie mata Fatimah. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon Fatimah?" Geuceurita lé Fatimah, beuklam lagée, "Yo bang, deungoe ayah, deungoe bang dia kon. Meudong peudama dalam moyang-moyang, kemudian lé nyan lé peue bang di jukée wali beungéh keu lôn, kemudian lé nyan ka lôn lakée meu'ah 40 goe, ka lôn peumeu'ah lé bang di, tapi gohlom teunang lom até lôn ayah. Gohlom teunang lom até lôn. Peue Allah ka geupeuamphon desya lôn ayah?" Ban geudeungoe lé Rasulullah kakak bahwa Ali marah kepada Fatimah, merah muka Rasulullah. Merah beungéh bak soe? Peue beungéh bak Saidina Ali kon? Nyoe tuan nyang mantap. Nyoe ayah nyang meukeunong, nyang timang. Keutika aneuk mupake beta bela ju aneuk tanyoe ilée soe salah, takalon ilée. Nyoe kadang-kadang na lagée nyan na. Aneuk tanyoe mupake ngon lakoe, woe rumoh tanyoe, ka tanyoe, asah parang jak rumoh jih. Nyek-nyek dah buet dua na. Iji kon lagée nyan tasuti lé aneuk tanyoe. Takalon keuadaan lakoe aneuk tanyoe. Meunyoe takalon aneuk tanyoe ka meudarah-darah umpama ipoh lé lakoe, teuga tadi ayak lé lakoe lah. Berangkatlah kita nanti. Peurang nyang beugét-gét ilée. Kadang-kadang tu kon ipoh ikacak lagée nyoe, isilek keunoe bijéh. Kon ipoh. Kon biasa lagée nyan na. Itanyoe inong di. Buet bintéh. Ipoh darah meungadu peugah ipoh. Peugah bak nyoe bak bunoe bak kong kupoh nyoe bak do kong kupoh kupoh nyoe bak teulamam kawin nyang dong kupoh kujuke nyang dong. Nyoe kong balai nyoe bunoe kukaca biu isilek keunong rak-rak pingan tabung darah nyoe keunong rak-rak pingan kon lôn po. Lagi nyoe kupoh kupoh. Kan di sini nanti baru kita tahu siapa sebenarnya yang salah. Rasul watée geudeungoe aneuk geuh nyan mupake ngon meulintée geuh nyan, mirah muka Rasulullah. Geukheun bak Fatimah watée nyan, "Fatimah, sudahkah Ali memaafkan kesalahanmu, Fatimah?" "Ka, Yah, alhamdulillah ka, Yah." "Fatimah, perlu kau tahu." Nyan balik ngon kakak dua bandum. "Fatimah, perlu kau tahu. Apabila Fatimah wab gata muayang beuklam Ali beungéh keu gata, dan sampai pagi ini engkau belum dimaafkan oleh Saidina Ali, mati umpama jih gata Fatimah, mati gata, han kupeuseumayang manyét gata Fatimah." Ingat ya? Meunyoe beungéh Ali keu gata beuklam trok beungoh nyoe hana geupeumeu'ah, mati gata Fatimah, han lôn peuseumayang manyét gata Fatimah. Nyoe nyang kheun lé Rasulullah. Luar biasa dosanya seorang istri kepada suami. Meunyoe desya lakoe bak peurumoh kiban teungku, nyan hana ikheun inan, nyang na ikheun nyan ilée. Masalah desya lakoe bak peurumoh nyan mita keudroe, pat mane mak lôn mak mita aséng tau. Lôn cit ka agam. Ya? Dengar olehmu, wahai Fatimah, redanya seorang suami itu, yaitu tergantung redanya Allah pada keredaan seorang suami. Nyoe kakak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, syuruga awak nyoe yub tapak lakoe. Geuhnyan, maknanya keredaan suami harus kalian cari. Jadi teungku, meunyoe syuruga lakoe yub tapak syuruga kamoe yub tapak lakoe, syuruga lakoe apa? Syuruga lakoe yub tapak aki mak lakoe, kon yub aki awak nyoe. Bèk nanti syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak inong, meusungsang deuh. Kaki tamong, hana bisa tamong. Syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak gaki mak lakoe. Mak lakoe apa? Yub gaki ayah lakoe. Ayah lakoe, nek inong lakoe. Nek inong lakoe, nek gam lakoe. Nek gam lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nyang lewat tu laju jih. Nyoe siklus kon siklus putaran. Memanjang. Makanya, jadi, geukheun lé Fatimah watée nyan bak Rasulullah sudah mengadu, maka bak watée nyan Fatimah barulah sadar dan baru senang hati Fatimah. Kalau Ali telah memaafkan kesalahanmu Fatimah, maka insya Allah, Allah pun telah memaafkan dosamu. Alhamdulillah, baru senang hati Fatimah. Berangkat. Cerita awai bunoe. Dah ya? Dah awai. Jadi, na sidroe inong geukalon lé Rasulullah nyang galak lakée taleuek. Nyoe babah geupeuluwah lé Allah singoh. Makanya kakak-kakak dan tuan bèk lakée-lakée taleuek. Awak nyoe bak awak nyoe na pasakh, na kunu. Pasakh nyoe apabila sesuai dengan syarat dan ketentuan yang boleh kalian pasakh. Kemudian kunu, kunu nyoe bloe taleuek. Jeuet lakée bloe taleuek bak lakoe nyoe, padit yum mi. Bang, bang peubloe taleuek bang beri tabau. Keupeue kah peureulée? Nyan jih. Tapi untuk bloe taleuek nyoe dak jih tanyoe beugét-gét ilée ngon lakoe nyoe, nyan paki peubloe. Bèk paki-paki. Umpama lakoe nyoe beu-o, keureuja, dong beungoh, malam meujaga, beungoh, malam meujaga, breueh hana mita, sapeue hana. Tanyoe nyang mita breueh, tanyoe nyang magun, tanyoe nyang éh u, tanyoe nyang tunda u, tanyoe nyang tagong kuah. Iji pajoh dong. Peujok ju, jok ju ilée, jok ilée meusibuleuen. Peuen-peuen ju ilée meusibuleuen inan. Jok ju ilée, jok ju ilée. Kon kagét mangat até. Nyang watée teungoh-teungoh éh uroe jak beugét-gét. Ayah hai. Tapeubloe taleuek tanyoe padit saboh. Dak éh dak kon kagét dak. Sibuleuen leubeh ka hai kutanggong lé asai. Meunyoe oh ka keuneuk taleuek lôn, berarti ka bloe rukok lôn saboh. Bloe rukok saboh, jok keu lakoe tanyoe. Watée geucok rukok, rot taleuek tanyoe saboh. Ka rot taleuek saboh watée nyan. Gobnyan nyang kuluk bloe taleuek. Leubeh raséh teuntang kuluk nyoe, bak abi tanyoe di majlis taklim tanyoe. Nah, ya. Kemudian na pasah. Nyoe pasah nyoe tu yang boleh kita pasah ketika suami kita hana lé di gampông. Sudah bertahun-tahun hana pat berita, boleh nanti KUA, abi tanyoe pun sebagai KUA lebih mengerti nyoe tentang nyoe untuk nyoe tanyong bak abi tanyoe. Ha, meunan. Nyoe tapasah untuk bak KUA, KUA nyang tukang pasah, tukang pisah tanyoe. Peugah lagée na laju, peugah lagée na. Dan ada beberapa alasan, beberapa alasan yang mungkin mangat tapeugah secara pribadi, nyoe ngon abi untuk majelis taklim, mudah nantinya beliau uraikan tentang alasan kita boleh pasah. Ha, gini. Abang-abang lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka, nyang le geukalon dalam nuraka lé Rasulullah itu siapa? Perempuan. Inong nyang paleng le. Tanyong ibu-ibu, ayo. Dan ingat bapak, bék tapike inong nyang paleng le tanyoe agam hana inan, tanyoe agam jih hana sikureueng. Meutamon cit lam nuraka. Yang laki-laki bagaimana yang banyak di neraka itu? Yaitu laki-laki yang dayus, yang tak merasa cemburu di dalam hatinya ketika menengok keluarganya itu bermaksiat kepada Allah. Inong hana pakai jilbab, tanyoe biasa mantong. Aneuk hana jak beuet, tanyoe han jeuet keuhai. Aneuk hana seumayang, hantom tatam, hantom tayue. Inong tanyoe hantom seumayang, tak pernah kita ajarkan mereka. Betapa banyak kita seorang suami di zaman sekarang ini yang menjadi dayus. Luar biasa, nyoe tapeuhalo-halo, bang. Rumoh tapeugét rayeuk-rayeuk keu inong tanyoe, mungkin di bidang ekonomi istri kita sudah cukup. Tapi di bidang batin, kita didik mereka untuk menjadi hamba Allah yang sejati. Le tanyoe agam kekurangan. Bahkan kadang, kebanyakan daripada kita mementingkan diri kita sendiri. Tanyoe majelis taklim hantom tapré. Tanyoe seumayang hantom talibur. Yang namun anak dan istri kita bermaksiat di sana, tapi kita biasa-biasa saja. Nyoe agam nyang lagée nyoe, sampai geupeugah lé malaikat Jibril, "Laki-laki ini Muhammad, bukan laki-laki mereka tidak solat di dunia. Mereka bukan yang tidak belajar di dunia, bukan mereka yang meninggalkan puasa di dunia, tapi mereka yang menyia-nyiakan kewajiban mereka sebagai suami dan ayah terhadap kewajiban, terhadap apa yang telah Allah titipkan kepada mereka." Nyoe abang-abang lôn tuan bandum, adik-adik, tanyoe nyang ka meukawen deh. Bék tapeudiyeu inong tanyoe buka ulée. Inong tanyoe buka ulée jih desya, tapi kewajiban nyang tayue jitôb ulée tanyoe nyang tanggong singoh di akhirat. Tapi nyang ramé tanyoe jinoe lagée nyoe, bang. Jangan biarkan. Kakak-kakak lôn tuan bandum. Nyoe kakak, ketahuilah oleh kalian, hakikat seorang istri yang sayang kepada suaminya, mereka yang mau solat dan menutup aurat mereka. Nyoe abang, ureuëng inong nyang han tem seumayang, itu bertanda mereka tak sayang kepada kita suami. Mereka ingin menjerumuskan kita ke neraka Allah di akhirat nanti. Maka oleh karena demikian, sigohlom masa nyoe trok bak tanyoe, yue inong seumayang, yue aneuk seumayang, yue aneuk jak bak beuet. Meunan jih. Nyoe tanyoe na majelis taklim, beurangkat. Nyoe ibu-ibu, jilbab nyoe kewajiban bak awak nyoe pakai. Pakai jilbab seumayang. Bék awak nyoe peudiyeu inong tanyoe nyoe. Nyoe na kadang seubahagian lakoe, seubahagian lakoe galak inong pakai liweue. Nyoe jak meu'en seupôt. Ya, untuk kita nampakkan kepada orang lain. Nyoe, nyoe bék. Ma pakai cit teungku, pakai iluwa, pakai rok iluwa. Aman, teukeudi rubah na kubu. Nyan. Maka nyang le lam nuraka nyoe keuh nyoe agam-agam nyang lalai dalam mendidik istrinya. Seharusnya, meunyoe ibu-ibu nyoe hana carông seumayang, kewajiban tanyoe lakoe untuk peurunoe, bang. Meunyoe tanyoe lakoe hana tatu'oh peurunoe, wajéb bagi tanyoe lakoe tamita sidroe teungku atau ustazah untuk mengajarkan istri kita tentang amal fardu ain itu. Wajéb! Kon sunat, kon fardu kifayah nyoe, fardu ain. Hana lheueh tanyoe di akhirat singoh, bang. Nyoe tamari masalah akhirat, nyoe kon tapatéh, tapi hana yo tanyoe. Biasa tanyoe. Singoh beungoh lagée sot lom, pakon? Karena tanyoe hantom takalon lom azeueb di akhirat, bang. Lagée teungku peugah majelis taklim. Nyoe azeueb kubu lagée nyoe singoh lam kubu. Nyoe azeueb kubu nyang tinggai seumayang lagée nyoe singoh. Nyoe tapatéh. Awak nyoe inoe, patéh azeueb kubu hana? Patéh tapi han tatakot. Nyan cong jih. Tapatéh. Meungangguk-angguk cit tadeungoe tapi saleh na. Nyan lam kubu nyoe. Sancing meukarat. Nyang anggô deungoe, tapi buet tanyoe nyan lagèe biasa. Kenapa ini terjadi? Kon han tapatéh, han tatakot. Pakon han tatakot? Karena tanyoe hantom takalon azeub kubu nyoe, Bapak. Pakon hantom takalon? Tanyoe hantom tatamong lom lam kubu. Dan ureueng nyang ka tamong-tamong pih hana teubiet-teubiet lé teuma. Padahai meunyoe item kuteubiet meudua droe jak peuingat tanyoe rasa lôn aman gampông ladôm. Ya inong ipeuingat lé inong. Item teubiet lam meudua droe. Oh hana bisa teubiet uroe, teubiet malam. Umpamai hana bisa keunong mata uroe, teubiet malam. Meunyoe item peuingat, aman tanyoe. Teungoh malam poh 12 anteuk ka trok, ka geutok pintoe. Po ka lheueh po rasa idéh, ka kalon u po na tinggai. Bèk ka lawan-lawan lakoe ka, ka kalon lidah po di uroe ju panyang-panyang aju. Kemudian, ka seumayang, meukarat tanyoe idéh po ka lheueh po rasa ka kalon keuadaan po. Meunyoe item peuingat lagèe nyoe, ya Allah, ya Karim. Nyang pancuri peuingat lé pancuri. Ka jeuet Pak Biroh, Pak, itu dia panggil. Lôn nyang ka lheueh lôn rasa nyang grek gok pulang, Pak, itu dia, Pak. Nyang pukat gok, Pak, pulang, Pak, itu. Nyang dayung gampan gok, Pak, pulang, Pak. Weh bajo, Pak, kamoe ka lheueh lôn rasa. Meunyoe lagèe nyoe keu item peuingat, bang rasa dok keudeh hana payah tôp tanyoe inong. Keudeh hana payah tôp. Bru gunci hana lagot. Igok baeng keuneuk cok tingak ju ap. Trok ma ruah bapak jih di malam. Kon nyoe peuingat. Meunyoe item keu peuingat lagèe nyoe aman. Tapi inilah ujian dan cobaan bagi kita siapa yang yakin dan tidaknya. Makanya kakak ibu dan bandum, desya nyang tapeubuet nyoe kakak akan senantiasa selalu disalin oleh malaikat Allah yang han akan pernah terhapuskan. Han akan pernah teusampoe, cuman geutôp nyang na geutôp, geutôp singoh. Meunyoe teukeudi talakèe amphon bak Allah Taala. Makanya abang-abang lôn tuan bandum, singoh lam nuraka nyan nyang le nyang keu ureueng agam nyang dayus, yang merasa dirinya, yang merasa ketika hidup di dunia tak pernah, yaitu mendidik atau tak pernah merasa cemburu ketika istrinya bermaksiat kepada Allah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, nyang terutama itu abang-abang lôn tuan ilèe, adik-adik nyang ban-ban meukawen di, peurunoe inong tanyoe masalah seumayang di. Sigohlom tapeurunoe inong masalah seumayang kiban teungku, tanyoe na majelis taklim na bak masjid, bak balè, bak meunasah tanyoe. Meurunoe tanyoe inoe, inong hana jak. Woe inan teuk tapeumuphom majelis taklim inoe. Woe inan teuk tapeugah bak inong tanyoe. Ngon lagèe nyan. Meunyoe ka lheueh tapeugah lagèe nyoe han item peubuet, ka lheueh tapeugah han item peubuet, na peue tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Inong tanyoe batat han item seumayang, pertama peugah beugèt-gèt. Iji lagèe nyan lam agama tanyoe. Pertama bilang dulu baik-baik. Ka seumayang, ureueng laén seumayang, ka ka seumayang, teungoh meukarat that lôn. Ha? Singoh beungoh hana seumayang, peuék piôh teuh. Kon ka guru-guru peugah baroe goe yue seumayang. Hana item cit lusa keulam ka seumayang peuhan tanggurak na. Alah. Gasa piôh teuh. Ah, baroe meunyoe han item seumayang cit, baroe tanyoe lakoe pisah tempat tidur. Pisah tempat. Itu yang keempat, pisah tempat tidur. Ika ka éh lam kama, lôn bak kuéh bak dapu. Kon peulaén ka hék kupeugah ka, teuga lôn peugah hana ka deungoe, biuk lôn peugah pih hana ka patéh, ika nyang ka hana ka seumayang cit. Jinoe ka éh ka lam kama, lôn bak kuéh bak dapu. Takot lôn kuéh ngon ka, nyoe meuté-meuté ujeuen turôn geulanti, tak kah keunong lôn. Dah gak yo lôn beujeuet, ka éh bak dapu. Ha, balik lom. Baru pukul. Pukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Pukul ghaira mubarrihin. Iji poh inong nyoe bang ka lagèe poh pancuri. Bak na siteungoh lakoe model mat bak keulipek bajèe, bing, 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 bing. Kawoe bak nèk dah re. Nèk ka meuninggai hai woe. Keupeue hamba laén hati lagèe nyan? Iji kon lagèe nyan lam agama tanyoe. Kadang-kadang kita peusalah agama. Lam agama mantong teungku jeuet poh inong. Beutôi lam agama jeuet poh inong, tapi memukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Keunan jih. Pakon han geubi poh bak muka? Pakon? Karena meunyoe teukeudi tapoh bak muka anteuk, reuloh gigoe, tanyoe cit nyang keunong kheun. Sama kita membuka aib kita sendiri. Tamat iku inong tanyoe, bak tamat, nyang tapeuduek gigoe. Meutabu gigoe. Keu lé inong tanyoe mak bang meutabu bang. Oh ya. Pilih. Mupake tanyoe lheueh nyan kemudian damai ngon keuluwarga gigoe inong jih ka hana lé dua neuk nyang keu. Ayah. Aman lom tanyoe, damai lom tanyoe, kemudian tawoe lom keunan. Jadi nanti inong tanyoe nyang hana lé gigoe koi tôb-tôb mangat bèk deuh bak gob. Supaya mangat teutôb na, mangat teutôb akai tanyoe bang dub nan sayang inong tanyoe keu tanyoe. Mangat bèk deuh ompong gigoe nyan itôb supaya gob bèk ikheun keu tanyoe. Tapi apa? Sampai kapan dia bisa menyembunyikan hal itu? Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen, yang akhirnya nanti orang juga akan tahu. Nyoe watèe ka iteupeue lé gob nyang kiban peue ikheun, peue ikheun keu inong tanyoe kon. Keu soe jih ikheun, keu tanyoe lakoe keunong keu. Kalon keu peurumoh i Gonggong, ah. Lhèe buleuen lheueh meukawen ngon i Gonggong, ompong ipeulaku. Lhèe kiban jihayak lé i Gonggong. I Gonggong nyang keunong keu. Lakoe. Tapoh inong sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Maka jipoh inong nyoe bèk bak muka, bak bagian laén, bak buteh, bak pah. Itu pun bukan untuk menyakitkan. Gen, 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 ji ka. Aneuk paten sumak nyang ka. Gen nyan poh hi. Kon poh lagèe nyoe. Nyang tadeuh bak bingkeh tum. Iji kon poh inong kon untuk tapeusadar inong. Sadar nyoe hak Allah memberikan kepadanya, bukan kita yang menyadarkan orang. Lagèe poh aneuk. Tapeusadar aneuk kon untuk tapoh-tapoh aneuk, kon untuk peusadar aneuk. Yang peusadar Allah. Jangan biarkan anak kalian takut kepada kalian. Meunyoe sering tapoh aneuk, aneuk takut keu tanyoe bang. Ingat, takut itu berbatas. Takut itu berbatas. Ketika rayeuk tanyoe ngon jih, mantong takut keu tanyoe. Tapi suatu masa nanti, dia lebih besar dibandingkan kita, maka rasa takutnya akan hilang. Peue teuka lôn aneuk tanyoe? Jak beuet kan? Jak beuet peue? Tapi dia kata. Pakon keu jeuet lagèe nyoe? Ka awai tapeutakot aneuk tanyoe. Jangan kalian jadikan anak kalian itu takut kepada kalian. Tapi bagi cit, aneuk tanyoe beuseugan keu tanyoe ayah ho. Karena kalau segan dia kepada kita, dia hargai kita sebagai ayah, walaupun besar pangkat dan jabatannya nanti, badan rayeuk, pangkat rayeuk, yang kita tetap sebagai ayahnya akan dia segani. Dia nyan. Maka poh aneuk nyan teuga-teuga jih. Kon lagèe nyan cit geuyue. Inong lagèe nyan cit. Ya. Ganji. Ka jeuet tapoh, hai tem cit seumayang, kiban. Glah tanyoe di pengadilan Allah singoh bang sebagai lakoe. Watèe geutanyong lé malaikat singoh di akhirat. Beutôi inong kah? Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama ngon jih di donya dilèe. Ka lheueh lôn peugah gèt-gèt, ka lheueh lôn dot, ka lheueh lôn teuna, ka lheueh lôn poh. Hana ipatéh malaikat. Di keutika nyoe nyang tajaweueb dikeue malaikat singoh bang. Meunyoe tanyoe jatah tamong lam syeuruga, maka malaikat mempersilahkan, kalau ka lagèe nyan bang, ibang tamong lam syeuruga. Keu lé inong tanyoe, "Mai lôn, mak cit keudeh ju." Bye-bye tanyoe. Geuh nyan, sebab nyang paleng meukarat tamong lam syeuruga singoh tanyoe agam, inong muda. Sebab tanyoe meusangkot-sangkot. Gohlom lom pangkat dan jabatan yang kita sandang ketika kita hidup di dunia, meutapih-tapih tanyoe ideh singoh. Nyoe ngon desya tanyoe nyang pernah tapeubuet. Meunyoe inong pane, picéng, brat lah neun. Tamong lam syeuruga. Lakoe lam nuraka akibat, bah inan ni. Nyoe ék lakoe. Tamong nuraka. Ék tanyoe, brat blah neun, tamong syeuruga. Tamong syeuruga dah. Malakoe deh, tapi nan. Hana tanggung jaweueb tanyoe, awak nyan muda. Mangat awak nyoe. Indah deungoe deh. Tapi pakon ramé nyang lam nuraka inong? Memang ramé inong agam. Dak jinoe dak ibarat lôn, dak ramé inong agam. Makanya ramé awak nyoe deh deungoe. Yang yakin ibadah kalian perempuan, yang yakin maksiat awak nyoe cit. Lagèe nyan, maka meunyoe inong singoh tamong lam syeuruga, lakoe lam nuraka, adak geuhôi deungon lé lakoe tanyoe watèe nyan, tanyoe lepas tangan ketika itu. Mai! Tanyoe ayah i. Ha. Lôn keudeh. Mai lôn apa ki? Kiban-kiban nyang gèt ju inan. Angkat. Tanyoe agam mita lagèe nyan. Ha, dihila tanyoe lé inong tanyoe. Ditarik tanyoe lé aneuk tanyoe. Sebelum masa ini sampai kepada kita, bang, tunaikan kewajiban kita sebagai ayah dan suami. terhadap apa yang kita pimpin di dunia ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalah ya, nyang kaya. Nyang untuk peuglah tanyoe, dub na lalée tanyoe jinoe bang ngon seubab nyoe. Tameumita uroe malam bang, tapi keuwajiban keutika inong tanyoe hana pakai jilbab, hantom pernah tayue. Tanyoe yue dah. Lagée nyan inong hana pakai jilbab, yue tôb. Katôb ulée. Beungoh yue tigo. Cok uroe yue tigo. Sipot enteuk keuneuk teubiet hana tôb ulée. Singoh tôb. Singoh beungoh lusa deuh lam tôb. Tôb, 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 na takheun. Nyan dong apai. Meunyoe bisa rekam, rekam dong nyan. Tôb, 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 tôb. Watée takheun lagée nyoe tôb, tôb, hai tem tôb. Na peue tajaweueb singoh di peungadilan Allah. Nyan dong. Glah tanyoe, nyoe mita glah ho. Jangankan ngon ureuëng laén, ngon keuluwarga tanyoe jih tanyoe mita-mita glah. Ngon keuluwarga tanyoe mita-mita glah. Jinoe, oh, bang, biasa tanyoe, bang. Watée ka trok keudeh teungoh meunyeusai awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Aneuëk tanyoe hana nyang lam dayah meusidroe. Aneuëk tanyoe hana nyang saleh atau nyang salehah meusidroe. Siapa nanti yang akan membantu kita di sana? Tapi kalau na aneuëk tanyoe lam dayah, aneuëk nyang tadidik, tanyoe sebagai orang tua mencari rezeki kemudian tadidik aneuëk tanyoe, tajaga inong tanyoe, inong dan aneuëk nyoe keuh nyang akan tulông tanyoe di akhirat singoh. Keutika tanyoe bang taék di ateueh cing lagée nyoe, di tron blah neuen atau di tron blah wie, jak bak tanoh. Pulan bin Pulen nyang dari gampông Pulen, ék keunoe, ék tanyoe. Lagée nyan dicing lé malaikat, di tron blah wie, jak bak tanoh. Watée nyan kheun lé malaikat peue, "Bang, keudeh teumpat bang. Anco dak goe bang." Ideh, ideh. Ilikot nyan soe, ék ma aneuëk tanyoe. Ék inong tanyoe. Ka siap na cit, ka. Mulai cing, jitron blah wie jak cit bak tanoh. Sama that ngon nyang awai nyoe cit. Cit saboh rumoh iladong malaikat. Abang, ama cit teudok cit nyan. Keudeh, di likot nyan ék aneuëk tanyoe. Lagée nyan ék aneuëk tanyoe jitron blah neuen biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata meutuwah lam syeuruga deungon kesejahteraan dan keselamatan. Watée tamong aneuëk tanyoe lam syeuruga, sigohlom tron di ateueh cing nyoe ibu bapak. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh anak kita ketika itu peue? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Watée nyoe keuh malaikat geukheun bak aneuëk tanyoe, "Manyang toh mak ngon ayah kah? Nyang dua droe sigohlom lôn bunoe ho malaikat." Oh, nyan anco dah. Jak bandua. Nyoe kon masalah jak malaikat awak nyan pat. Awak nyan lam nuraka malaikat. Awak nyan lam nuraka dia dua-dua. Malaikat lagée nyoe. Meunyoe lôn uroe nyoe, meunyoe awak nyan lam nuraka uroe nyoe malaikat, bah keu lôn ikut serta bersama mereka dalam neraka. Ka hék that mak ngon ayah lôn geudidik lôn malaikat. Mak lôn 9 buleuen dipeulahé ulôn, dimeungandong ulôn, kemudian geupeulahé ulôn, kemudian dijaganya saya, ayah saya, hana geupeuduli sakét, hana geupeuduli ujeuen, hana peuduli geulantik geujak meumita untuk dididik ulôn. Maka oleh karena demikian, ka seb that malaikat lôn peususah amak ngon ayah lôn watée di gampông dilée. Uroe nyoe malaikat, kalau mereka susah, biarkan saya ikut susah bersama mereka. Kheun lé malaikat, maksud kah peue? Maksud lé malaikat, bah keu lôn jak seutôt awak nyan. Hanjeuet! Meunyoe hanjeuet, peuteubiet awak nyan. Nyan pih hanjeuet. Manyang jeuet baki cit. Nyang jeuet awak nyan baki inan ka jak jeuet beudé. Kheun lé malaikat watée nyan, kheun lé aneuëk tanyoe, "Han malaikat." Teungoh dakwa-dakwa malaikat watée nyan ngon aneuëk tanyoe. Nyang dua droe dari ladong ban tamong bunoe, tarék beudé, tarék beudé. Tarék beudé. Nyan tengok. Betapa bahagianya kita apabila nama kita yang dipanggil ketika itu. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, dari gampông Ladong, ék watée na ureuëng preh. Padit bahagia tanyoe kakak abang nyang dipanggil bak watée nyan meunyoe nan tanyoe, oh ya Allah ya Karim. Peue tanyoe tanyong bak inong tanyoe pakon kadang tanyoe ihôi. Geuhôi lé malaikat, kadang na aneuëk tanyoe nyang tuha di ateueh. Oh, keu sudah kalon ilée. Tapi betapa kecewanya kita ketika itu, Bapak, Kakak, apabila yang dipanggil watée nyan tetangga binéh rumoh tanyoe. Tetangga tanyoe. Kada keu jih bak lakoe tanyoe, pakon mamak cik ai hôi, pakon tanyoe hana. Oh, tanyoe lé. Pakon mak cik ai hôi. Lôn na aneuëk lôn preh di nyang tuha. Oh, mak cik na aneuëk. Aneuëk tanyoe pat dikeue lakoe tanyoe. Kadang-kadang likot tujoh ban tujoh meuriti likot tanyoe. Maka dah preh. Kuancu dah udeb tanyoe. Sinilah penyesalan akan timbul ketika itu. Ya Allah, ya Karim, takheun bak lakoe tanyoe hana lé bang. Ban tujoh likot. Tajan tanyoe inoe. Nyoe. Makai peran seorang anak yang saleh itu, ibu bapak, di dunia, bahkan sampai ke akhirat nanti, dia akan senantiasa setia dan selalu setia untuk di mana keselamatan, untuk di mana orang tuanya nyoe beuseulamat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, bapak, kewajiban tanyoe sebagai ayah, didik aneuk tanyoe tentang fardhu ain. Hana musti beumalem aneuk tanyoe, bang. Hana beumusti aneuk tanyoe beujeuet ipeudong pesantren. Hana musti aneuk tanyoe nyoe beujeuet that dibaca kitab, tidak. Item mantong jak beuet, itu'oh cara seumayang, item peubuet seumayang. Itu'oh cara puasa, item peubuet puasa. Itu'oh cara boh jakeuet, meunyoe na trok nisab, item boh jakeuet. Nyan ka jeuet na. Peue keuwajiban hari-hari? Boleh. Makanya adik-adik yang muda-muda deh, kalian yang mengaji, yang na majelis taklim anak-anak muda inoe bak meunasah, itu bertanda kalian telah berusaha untuk sayang kepada kedua orang tua kalian. Sebahagian daripada tanda sayang sidroe aneuk bak ureueng chik, hana laén adik, mau dia menuntut ilmu fardhu ain untuk membebaskan, yaitu kewajiban fardhu ain yang na bak ureueng chik. Makanya adik-adik lôn tuan, awak nyoe beuet inoe, na majelis taklim anak muda kan? Nah, alhamdulillah. Lakée meurunoe seumayang bak gurée tanyoe inoe. Dari ayat seumayang peutimang. Allahummahdini beujeuet. Doa kunut beutimang. Teukeudi singoh awak nyoe meukawen u gampông luwa. Mangat awak nyoe. Apalagi nanti sigoe-goe kadang awak nyoe meuteumé inong nyang santriwati. Kadang teuk lheueh meukawen dipakat tanyoe dong jamaah sigoe-goe. Tanyoe imum, tanyoe ka jeuet, ka tatijeuet dong. Ma meunyoe i gampông kon tanyoe mupalét-palét, ma pakri tadong. Bang, tadong imum tanyoe sigoe, bang. Ka seumayang juga ilée. Lôn jeuet. Tanyoe han jeuet. Maka oleh karena demikian, nyoe adik-adik lôn ban bandum, belajar kalian sebaik mungkin. Nyoe tanda awak nyoe sayang keu ureueng chik. Dan seumayang awak nyoe nyang awak nyoe peubuet ateueh nyang beutôi, maka pahalanya akan sampai mengalir kepada ayah dan ibunda kalian sendiri. Walau ayah ngon mak tanyoe ka hana lé. Aneuk muda nyang tem jak majelis taklim itu bertanda ciri seorang pemuda yang ingin melatih diri untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Hana musti awak nyoe duek lam pesantren. Hana musti awak nyoe peumondok di pesantren lé. Sebab awak nyoe ka rayeuk-rayeuk dua uroe teuk ka meukawen. Keureuja peureulée awak nyoe, jak beuet beuna, majelis taklim bék awak nyoe tinggai. Nyan mantong, lakée meurunoe dari mulai tueng i seumayang sampai paki cara taseumayang, rukun qauli, rukun fi'li dan rukun qalbi, itu kita sertakan di sana, insya Allah. Ngon demikian kalian nanti golongan daripada juga anak yang saleh atau yang salehah bagi yang inong. Abang kakak ibu lôn tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam ya. Nyan lam nuraka, karena di Nabi na lam nuraka. Kemudian Nabi dikeluarkan, keluar Nabi dari neraka. Ngon deraian air mata Nabi kita keluar dari neraka, masuklah Nabi kita ke surga Allah. Lagée nyan tamong Nabi dalam surga, disambut oleh bidadari. Luar biasa cantiknya bidadari. Hantom geukalon lé Nabi ureueng seulagak nyan. Jok saleuem bak Rasulullah. Kemudian Nabi menjawab salam mereka. Saboh riwayat peugah, Nabi yang memberikan salam mereka dan kemudian mereka menjawab salam Rasulullah dengan sangat menyejukkan hati. Bidadari nyoe ibu bapak tuan ban bandum, nyoe lakée meu'ah kakak ibu. Nyoe bak ibu-ibu lakée meu'ah, Bu. Bidadari nyan, oh hana keu awak nyoe inong. Nyang khusus keu kamoe agam. Ma kamoe nyang inong kiban tubuh, hana bagi-bagi jih. Ma hana meubiôk, hana meubiôk. Hana awak nyoe. Nyang na keu ureueng inong nyoe singoh, apabila kalian mau melakukan empat perkara, insya Allah kalian akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari mandum singoh di akhirat. Amin. Tapi lakée meu'ah cit ibu, maka. Oh, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Maksud lagée nyoe, lagée nyoe, maksud lagée nyoe. Maksud awak nyoe cit. Awak nyoe cit, tapi kon lagée nyoe. Awak nyoe teungoh muda lom. Umu awak nyoe 17 thon. Muka awak nyoe lagak-lagak. Meunyoe lagée nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu kau. Bungu. Lagak. Bidadari nyan adek, bidadari nyan kakak ya. Watée geujieb ie nyan, deuh rot rukung nyoe thon ie. Tanyoe deuh. Kalang na nyan. Anggu bidadari itu, meunyoe geujeungeuk keunoe u barôh lagèe nyoe, lagèe nyoe malam, tersenyum bidadari, cahaya gigi bidadari mampu menerangi dunia sebagaimana siang hari. Tanyoe ujoe kén. Teungoh criet mata uroe cok uroe timang, gelap masa depan kalon nyoe. Makanya hana saban awak nyoe ngon bidadari. Singoh, kena. Bidadari nyan kalau dimeuludah keunoe u barôh kakak. Dimeuludah keunoe u barôh. Cuh, rhot iludah bidadari kini. Ula u bumoe nyoe, keunong tanoh, maka seluruh bumi ini akan menjadi kasturi. Oh ya Allah ya Karim. Ibabah tanyoe. Angku lôn peugah kon lagèe awak nyoe. Ma awak nyoe singoh lagak lom. Lagak-lagak lom awak nyoe. Awak nyoe singoh, kalau bidadari jieb ie rok rukung deuh itron ie, kalau ratu bidadari rok-rok ruang deuh kalau itron ie singoh. Dub non lagak awak nyoe. Dan kalian nanti enak di surga, hana payah keureuja. Tanyoe lam syeuruga nyoe, bang, ya. Tanyoe lam syeuruga singoh kakak, peue nyang heuet nyan talakèe mantong. Talakèe trok. Trok. Nyoe boh kayèe lam syeuruga nyan kan. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Pepohonan di surga itu, buahnya itu lebat, hana putôh-putôh, dan tak ditegah, tak dilarang untuk memakannya. Boh kayèe syeuruga nyan, meunyoe peugah inoe bunoe. Ubo kayèe lam syeuruga nyan, ibu bapak, watèe. Ubo watèe. Oh, beda dengan gampông. Ubo nyoe watèe. Kiban taék teungku, hana payah ék deh. Tinggai tunyok dah. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn boh mamplam nyang masak jih. Oh, awai ya Allah, oh, awai ya Allah, oh, awai. Itron deuen nyan ijak pada nyoe. Ya tinggai cok. Lagèe nyan tacok itu biak lain nyan. Tacok lain itu biak lain, tacok lain itu biak lain, tacok lain itu biak lain. Hana putôh-putôh. Hana payah boh pupuk. Hana payah boh bajèe. Adik tapajoh, ya kan? Tapajoh, hana tam pajoh, boh kayèe syeuruga. Maka lam syeuruga nyan ibu bapak hana ureueng nyang tukang urot idéh. Sebab hana ureueng urot ateueh bak kayèe. Sebab bak kayèe idéh hana payah ék peurot, hana ék peurot. Jadi nyang na ék baru na rot. Geuhnyan. Ditanyoe singoh lam syeuruga nyan awak nyoe, ya Allah ya Karim, kalau kita bayangkanlah dengan akal pikiran tanyoe ibu, cuman syeuruga nyoe hana bisa tabayang. Ya. Kalau seandainya lah Allah Ta'ala memasukkan kita ke surga nanti, bahagialah kalian ibu bapak dan tanyoe ban-bandum berbahagia. Tanyoe tinggai éh dong inan. Awak nyoe saboh teumpat éh nyan, deundayang awak nyoe inong nyoe, bidadari deundayang awak nyoe, pembantu awak nyoe. 70 droe saboh riwayat peugah. Na nyang peugah tujuh orang. Tujoh droe bidadari nyang keulileng tanyoe, peue naksu tinggai peugah bak awaknyan. Haus kita, tinggai peugah bak bidadari, "Ri, kakak haus. Ambilkan kakak air." Ie peue kucok kak, ie susu, ie madu, peue, ie peue kak, ie putéh, ie ladong, ie putéh putéh. Ie putéh je. Dan manoe di dalam syeuruga kakak ibu. Nyang keu nyan. Anak-anak sungai yang ada di surga, ada anak sungai susu, na aneuk sungai madu, na aneuk sungai ie. Tanyoe bisa manoe idéh ngon ie susu. Na manoe ngon susu, tanyoe inoe, keukaya-kaya keu ureueng di ladong, na tom manoe ngon susu. Pat aja. Keuneuk rugoe. Bèk tamanoe ngon susu, bèk tamanoe. Nyang lilèh bak plôk tatarek balik. Nyan duek ayak nyoe. Lam syeuruga manoe susu. Teungoh-teungoh tapeugok susu keu lakoe deungon, tapeugok susu, tapeugok susu. Tatarek. Peuduek di meja. Lilèh. Dia dah jaweueb nyoe. Aneuk sidom ikalon keu dari mam. Peugah bak mak, "Eh, mam, meh mak nyan mam meh dah ni." Mak siumu udép mak lhèe goe baru mak teumé baju nyan. Coklat saboh, putéh dua goe. Nyan putéh hanya mam meh, putéh até tanyoe tu ka ijak jadi tak tanyoe keunan. Dah nyan. Tanyoe lé tacawo susu lakoe tanyoe, susu aneuk tanyoe. Keuneuk peuduek, dia dah kalau lilèh, teutarek ah. Ha, habéh. Tacilek dub nan aloh ayak tanyoe. Dub nan kriet tanyoe. Peue salah tajok keu aneuk miet abiet. Ya. Nyang sidom ikalon, hana lé dah mak, kai cilek mak. Dub noe kriet tanyoe, bang. Dub noe kriet tanyoe. Itanyoe meu'ah dum peugah, meu'ah dum peugah. Itanyoe batok tak ingat. Padahai peue salah bagus. Beu-beu beutôi. Nyan ya. Maka karena demikian, di singoh na mandi susu. Mangat. Na lulur. Tanyoe inoe na cit lulur, lulur lumpur. Labée tabeudôh nyan. Ya. Na lulur nyoe di mangat. Binatang yang ingin kita makan, si inoe beuruak na ni, beuruak na ni. Turi beuruak. Tanyoe keuneuk pajoh si beuruak tinggai peugah, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hawa tak keu si beuruak beuteupanggang, ya Allah." Nyang beuruak nyan ipo, laju lam cipé, kali teupanggang. Na payah drop, ha, na payah timbak, ha, na payah pumutu, pup, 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 hana kata. Nyang kata payah dan amida, hana payah. Nyang tinggai peugah. Pup, ka teupanggang. Nyang tinggai pajoh, tapeusapat tuleueng, tuleueng jeuet keu beuruak lam. Po lam. Nyang keumudian syeuruga, oh ya Allah. Luar biasa. Ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbil basyar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, dan hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Itulah yang Allah sediakan untuk hamba-hambanya yang saleh, yang taat kepada Allah di dunia ini. Luar biasa lam syurga. Ah, meunan. Adi teungku lam syeuruga na pintoe-pintoe teungku? Na. Ureueng lam syeuruga nyoe ibu bapak hana lé peunyakét dengki. Luwah tanoh nyoe sejauh mata memandang. Luwah teumpat nyoe sejauh mata memandang, hana lé pageue-pageue deh. Hana lé ureueng brok até beutôi-beutôi pageue deh. Nyoe luwah talon di ureueng beutôi-beutôi tu nah. Hana. Ideh lapang dada tanyoe mandum. Sifeuet beungéh tanyoe hana lé deh. Keumudian sifeuet brok até tanyoe hana lé deh. Sifeuet dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, takabur hana lé tanyoe deh. Iri hana. Gob na leubeh lam syeuruga, na iri tanyoe? Han. Kalau di gampông cit kalon, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob peudong rumoh tanyoe tijok tu'uem. Cit tu'uem dong até tanyoe ka idong, ka idong tu. Nyang pasti kredit, pasti kredit. Maka peue ata gob tajak tu? Nyan dua roti tarik ya, dua roti tarik ya, dua roti tarik, dua roti tarik. Coba tu kalau. Subhanallah. Enggai lagèe nyoe keu anco udép tanyoe, asai bèk i gampông dah udép lam gunong sidroe tanyoe. Baru mangat. Makajih nyoe ibu-ibu lôn tuan bandum, hana peue tapeuteun kheun gob ibu ya. Tanyoe nyoe hana peue tapeuturot that lagèe kheun gob. Pakri cit teun dong. Peue kheun lé. Sebab tanyoe na lhèe boh, lhèe boh nyang hana akan sunyi dari kehidupan dalam donya nyoe. Nyang pertama, tanyoe hana sunyi bang daripada udép ngon maté. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Meunyoe kon udép, meunyoe kon maté, peue teungku hana sapeue, pokoknya meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyan keunan jih. Nyoe i mumet hana teungku, i seungab hana, nyan hana, hana. Jadi meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyang dua, nyan hana sunyi tanyoe. Nyang keudua hana sunyi daripada nyan susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah, meunyoe kon susah seunang. Geuh nyan. Nyang keulhèe, nyang hana sunyi daripada tanyoe kheun gob. Nyoe ingat dek, dek, lôn teungku-teungku dek. Walaupun gèt tapeutimang masyarakat tanyoe dek, nyang gob teutap akan ikheun keu tanyoe. Tanyoe keuchik, tanyoe pimpinan gampông, walaupun tapeutimang abéh-abésan hana keu tanyoe, teutap anggapan gob dan kheun gob tanyoe nyoe nyang paleng le. Yakin keu awak nyoe, karena kita tak pernah sunyi daripada lidah-lidah orang yang akan mengatakan untuk kita. Hantom sunyi. Dum peue masalah, serba salah tanyoe udép lam donya nyoe. Tanyoe na aneuk, ikheun lé gob. Tanyoe nyang hana meuaneuk, keunong kheun. Cuba kalon. Ka 12 thon tameukawen, keunong kheun, hana aneuk. Lhèe sanggong inong ah. Lhèe lakoe hana paih. Nong kheun. Nyang ramé aneuk pih keunong kheun, ki at-at ma sagoe jih. Hana piôh-piôh. Meuriti lagèe jeuneurok nyoe. Boh peue urusan tanyoe, na ilakèe bu bak tanyoe meusaboh pingan tu aneuk. Makajih bèk peutimang that kheun gob, lanjut lagèe tanyoe ju. Tanyoe hana aneuk meuubat ju, usaha-usaha ju. Lagèe nyan jih. Nyang kheun gob bah ikheun. Tanyoe nyang ramé aneuk laju, laju, laju ju. Singoh tinggai ék keuchik, hana payah pakat gob. Ngadang tanyoe, tapi tanyoe nan, tanyoe meulintèe tanyoe dan cuco-cuco tanyoe, dak ék keuchik tanyoe, seuleusai buet na. Lagèe nyan, jangan peudeungoe dak gob. Han teulakèe breueh bak jih meusiaré, han teulakèe bu meusaboh pingan eungkôt meusineuk bak jih. Hayak jih. Tapi jeuet-jeuet dia deungoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya? Ka poh 11.30. Dah ada. Kan teubiet Nabi dari dalam surga, naiklah Nabi ke Sidratil Muntaha kembali. Nyoe, ulangi, jangan dawa dulu. Meunan trok bak peue nan, bak pertengahan Sidratil Muntaha, inan na cabeueng kayèe, cabeueng Sidratil Muntaha. Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyoe ot noe batas lôn Muhammad. Nyoe teumpat abéh, abéh ateueh. Batasan di antara alam malakut ngon alam lahut. Muhammad, maju ke depan ya Rasulullah. Maju Nabi tanyoe ke depan. Malaikat Jibril mundur. Geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, pakon tamundur jak ikot sajan lôn?" "Hana bisa Muhammad. Nyoe alam lôn Muhammad, nyoe watèe nyoe kon lé alam lôn. Kalau lôn ikot sajan gata ya Rasulullah, maka saya akan terbakar dengan cahaya. Engkau dilebihkan oleh Allah ya Rasulullah, tiga alam engkau bisa lalui ya Muhammad." Jadi Jibril kiban cit lôn, jalan ukeue Muhammad, Allah akan membimbingmu untuk sampai kepadanya. Gét Jibril, doa keu ulôn Jibril, insya Allah ya Rasulullah, senantiasa selalu menunggumu di sini. Preh na. Geujak Nabi ukeue biôh, turunlah awan putih yang begitu cantik warnanya. Nyoe disebut dengan rafraf. Nyoe rafraf. Dibalut keu Nabi oleh rafraf nyoe watèe nyan, diangkatlah Nabi dari hijab ke hijab, dari hijab ke hijab, sampailah Nabi ketika itu ke sidratil, ke mustawa, yaitu aras kursi. Watèe trok Nabi di aras kursi, inan geukalon lé Nabi na sidroe pemuda hilang dalam cahaya aras. Sampai teudong Nabi geutanyong watèe nyan. Bertanya Nabi, "Siapakah ini ya Allah? Leubeh that aneuk muda nyoe geupeuduek lé Allah, neupeuduek lé Droeneuh ya Allah. Ureueng laén dalam syurga sementara aneuk muda nyoe dalam cahaya aras. Apakah dia seorang nabi? Apakah dia seorang rasul? Apakah dia seorang malaikat?" Geujaweueb oleh watèe nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum bak Nabi tanyoe, "Ya Muhammad, dia bukan seorang nabi, dia bukan seorang rasul, tapi dia ialah seorang pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya senantiasa terpaut dengan masjid." Nyoe adik-adik lôn tuan, aneuk-aneuk muda dek, nyoe tanyoe-tanyoe dek, hati nyang mantong galak keu agama. Tadeungoe bunoe acara maulid buet awak nyoe, kemudian zikir na roh awak nyoe, kemudian seulaweuet na roh awak nyoe, Isra Mi'raj dan hari-hari besar Islam lainnya. Mudah-mudahan sebahagian daripada pemuda yang geukalon lé Rasulullah yang hilang dalam cahaya aras dan ureueng agam, ureueng aneuk muda yang hatinya terpaut dengan masjid. Lagèe contoh, mangat até tamong lam masjid, lagèe eungkôt tapasoe dalam akuarium. Walaupun sempit, yang namun rasa-rasanya dia tak ingin keluar daripada aqua itu. Kon hati ureueng nyang tamong dalam masjid lagèe cicém tapeutamong dalam umpung. Walaupun dari emas yang kita buat umpungnya, tetap dia selalu berusaha untuk mencari jalan keluarnya. Nyoe hati tanyoe kakak adik lôn tuan bandum, terutama adik tanyoe nyang muda-muda adik, di ketika tamong dalam masjid adak jeuet beunyaman, paksa-paksa hati tanyoe beunyaman, dak jeuet bèk lagèe hati cicém tapasoe dalam umpung yang selalu berusaha untuk mencari jalan keluar. Gohlom taseumayang rasa beukaleu, gohlom lheueh saleuem rasa buka tatubir. Nyoe ureueng nyang di mana hatinya terpaut dengan masjid, lagèe hati cicém takot bak umpung. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, mau dia berzikir di segala keadaan. Pat mantong tanyoe, iji zikir nyoe hana pasti atawa teumpat mantong deh. Hana musti jih bak jamaah mantong. Sidroe tanyoe jeuet, sekarang tamu Honda jeuet. Dan zikir mampu menjaga orang yang berzikir untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe kadang tateubiet seupôt, mu Honda, kujokeun ju ngon babah nyoe biu-biu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe na zikir bak babah tanyoe watèe nyan, dak lewat aneuk inong gob, hana roh takalon, tapi meunyoe hana, taintat. Ho trok. Jih nyan. Na nyang meuselisih roh takalon, hai, laén tak beuntuk i. Nyang geuh nyan. Tapi kalau zikir yang menghiasi lidah kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang lewat aneuk inong, hana takalon, la ilaha illallah. Tepat tu. Tepat. Tapi ingat cit, kalau biasa-biasa mantong, biasa-biasa mantong. La ilaha illallah. Takeuneuk cok ata gob, ujoe meuratéb, oh, hana jadi. Teungoh tabuka umpung kaméng gob, takeuneuk cok kaméng gob, ujoe meuratéb. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Makin tu jago, la ilaha illallah. Hana jadi jago. Yakin dong. Yang pertama, Allah geujaga hati tanyoe watèe nyan, geujaga buet tanyoe. Yang kedua, ka jaga ureueng po kaméng. Nyang pertama katik nyan ka jaga awak nyan. Jadi nyoe, zikir mampu menjaga hati seseorang untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe ibu, tangan ada giling asam tunti kan? Dah kepada nampak pot. illallah, la ilaha illallah. Nak kadang-kadang boh pot. Kadang-kadang na sebahagian lakoe ada sabe-sabe galak keu asam tunti. Tunggu ya asam tunti. Ha. Pasal bai asam tunti biôh mangat babah lôn pajoh baroe nyan, baroesa nyan, baroesa raya nyan cit kapot uroe nyan nyan dong. Tanyoe na boh tunti apak tagiléng hék tanyoe. Tapéh sagoe nyoe, icén sagoe jih, tapéh sagoe jih, icén sagoe nyoe. Nyan keuh nyan tagiléng, tagiléng, tagiléng. Tanyoe kadang-kadang tarang dan boh pot. Baroe nyoe, baroesa nyoe, baroesa raya nyoe tinggai peurangui keuneuk maté, paham punah. Daripada takheun nyoe. Kon gét, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon jih? Trok aneuk tanyoe peue mak? Boh tunti ayah kah. La ilaha illallah. Untuk sampai tu ayah. Sama dah ni. Mana? Jadi, na faedah. Tanyoe ék u tacot u. Tacot u ngon reunong, tacot u, kan? U miyueb cot ngon reunong. Daripada meu-euh-euh tanyoe lagèe tuan tu dak ék. Daripada lagèe nyan, na peue cit? La ilaha illallah. Boh urot pahala macam mana? Beuna ye. Tanyoe bak teungoh laôt, bang kadang tanyoe jak meupeurahô hana teuntèe, nyan umu tanyoe bak ujong idong bak teungoh laôt. Bak ujong idong. Oleh tempo-tempo badai itu sampai gelombang meninggi ketika itu watèe nyan. Bèk watèe-watèe nyan mantong, cuba peubiasa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bèk teumeunak kan geupak mek geutak raya. Teumeunak teuma na. Ka geujok ka tiki teumeunak na, maka nyek-nyek dah buet tau. Lagèe nyan. Alhamdulillah ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Raseuki meuteumé, nyan teumé. Putôh nikmat. Hana boh keunan. Subhanallah. Hana hak lôn ya Allah. Aman tanyoe. Glak. Hana teuingat-ingat tanyoe até. Nyoe hana putôh nyoe ka jadi. Meunyoe hana putôh bunoe, nyoe hana putôh, meunyoe hana putôh. Iji hana, meunyoe hana putôh, cit putôh. Nyoe ingat nyoe beugèt-gèt takdir cit kana, nyoe putôh, hana meunyoe hana inan. Jeuet keu boh pikeran tanyoe meunyoe tapeugah meunyoe hana. Meunyoe teukeudi gabu nyang meunyoe hana putôh, meunyoe hana putôh, koh ju hana putôh, cit meunyoe putôh, meunyoe putôh, cit putôh, cit ka putôh, berarti hana lé. Gèt nyan jih. Gleh pikeran nyoe. Bèk lé andai-andai, bèk lé na. Meunyoe na mantong andai-andai, hana mangat buah na mangat baju. Meunyoe hana kujak, meunyoe hana kujak. Padahai ureueng cit tanyoe dilèe, ka geupeurunoe tanyoe, ka geupeurunoe tanyoe ingin kembali kepada takdir dan menerima takdir Allah. Ka geupeurunoe tanyoe dari jameun dilèe. Cuba jak kalon. Peue mantong keujadian nyang teujadi bak tanyoe, nyang geupeugöt lé Allah untuk tanyoe, bandum tanyoe untông. Nyoe kalon. Untông ata peurunoe. Aneuk ureueng Aceh bak babah untông. Soe peurunoe? Nèk tanyoe dilèe. Keupeue untông? Menerima takdir Allah. Gadôh kaméng dua aneuk tinggai sineuk, untông tinggai sineuk. Dua aneuk gadôh. Tutong rumoh abéh, untông seulamat keunoe. Rumoh ka abéh. Kaméng saboh umpung, abéh ibeusoe, untông ikeubah umpung. Ikeubah umpung. Rubah honda patah, beukah honda cayée, untông hana patah sigang. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté sigang, meunyoe udép hana keu ureueng lé cayée sigang. Untông. Kon nyoe nyang geupeurunoe lé nèk tanyoe dilèe. Untông. Lagèe nyan cit watèe putôh eungkôt, putôh untông, putôh nyan ngon-ngon lé. Terima takdir Allah agar tanyoe tak meupikiran. Tanyoe nyang hana geujok lakoe lé Allah Taala nyoe, berarti dari gadih tanyoe, dari dara tanyoe trok tuha. Untông. Bila untông na geujok lakoe lé Allah, si pulan ni bari meukawen cayée, bukai peulaku lé lakoe. Nyang cayée muka. Inilah yang kita pegang. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya terpaut dengan masjid, nyoe keuh nyoe pemuda yang Allah letakkan hilang dalam cahaya arasy. Ibu bapak tuan ban bandum, ketika sampai di sana, watèe nyan keuh Nabi tanyoe bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Nabi bertemu dengan Allah, Nabi melihat Allah dengan mata kepala dan mata batinnya. Nyoe pendapat yang kuat mengatakan, Nabi tersujud sungkur di hadapan Allah, sujud Nabi di hadapan Allah. Nyoe ingat, bukon makna jih Nabi sujud di hadapan Allah, Allah nyan dikeue Nabi. Kalau Allah di depan Nabi, maka Allah ketika itu berarah. Kalau Allah berarah, Teunapilah satu sifat bak Allah Taala, qiyamuhu binafsi. Allah bukan di depan Nabi ketika itu, tapi Nabi di depan Allah. Ingat nyoe beda. Cara peugah biôk mantong. Allah kon dikeue Nabi watée nyan, tapi Nabi watée nyan di hadapan Allah. Allah tak berarah. Allah kon dikeue, kon di likot. Allah kon di ineun, kon di wie. Allah kon di ateueh, kon di barôh. Allah kon lam alam, kon di luwa alam. Allah kon toe, kon jiôh. Allah nyoe ibu bapak udapan bandum bukon. Ai, pokok jih hana peureulée keu alam. Kon di ateueh angén, kon di ateueh bumoe. Mapak cit Allah, Teungku? Hana cocok pertanyaan pat bak Allah, karena Allah tak butuh kepada, sebab pertanyaan pat yang cocok untuk sesuatu yang butuh kepada tempat. Yang cocok pertanyaan pat untuk Allah, untuk sesuatu yang, contoh, bungong pat peuduek, ikeue pentas, ikeue pentas nyan teumpat. Honda pat peudong, binéh jalan, binéh jalan teumpat. Sesuatu yang hak tatanyong pat bak sesuatu yang butuh kepada tempat. Sementara Allah tak butuh kepada tempat. Hana butuh kepada tempat. Nah, gimana tanyong pat? Sebab sebelum adanya tempat, Allah itu sudah lebih dulu ada. Meunyoe tanyong lé gob umpama jih, boh butuh, boh hana butuh, boh cocok, boh hana cocok, pat Allah? Tinggai tajaweueb, Allah meliputi sekalian alam. Na Allah, na. Peue bukti na Allah? Na alam. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana ureuëng peugöt. Hei, oh, berarti alam Allah tukang peugöt, soe cit peugöt, ayah kah peugöt? Nyek-nyek dak kah? Nyang keu dak Teungku, nyang kata Teungku. Eh, tauhid, akidah tak boleh tawar-tawar. Nah. Eh, bupanyang cerita ni, ha. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeuwajéb keu seumayang bak Nabi watée nyan 50 watée. Ha. Nabi kemudian geutron bak langét nyang keunam, nyang keutujoh, langét nyang keunam meurumpok ngon Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa ketika itu, bak watée nyan geukheun lé Nabi Musa, "Muhammad, meunyoe 50 watée Muhammad, minta kurang ya Rasulullah. Allah Maha Rahman dan Maha Rahim. Meunyoe 50 watée hai peubuet lé umat gata ya Muhammad, meunyoe keu leubeh Muhammad, lôn akui leubeh that gata ketimbang lôn tuan. Tapi di bidang memimpin umat ya Muhammad, awai that lôn pimpin umat dibandingkan gata ya Rasulullah. Meunyoe 50 watée Muhammad, hai peubuet lé umat gata. Umat lôn mantong raya-raya panyang. Saboh watée le nyang meukapi-kapi. Na ramé nyang hana peubuet, nyoe 50 watée Muhammad. Kalau dia taat kepada Allah, hancur keluarganya. Kalau dipeutimang keluarga, hancur tentang ibadahnya kepada Allah. 50 watée, meunyoe keureuja meulaôt, gohlom taék lam bot ka iazan lom. Ék lam bot iazan lom. Meunyoe tapeutimang seumayang, jih breuh hana di rumoh, aneuk lahé laju. Mah ureueng ilak inong nyoe. Umat seumayang ah. Dudoe peue? Kalau dia taat kepada Allah, maka hancur keluarganya. Minta kurang Muhammad. Nyoe keuh nyoe sosok pemimpin yang menjadi figur bagi pemimpin yang lain. Walaupun beliau yang paling mulia, beliau yang paling, nyoe tu pemimpin lain nyoe. Meunyoe na gak peugah bèk lagèe nyan bang, nyoe bèk bagi lé-lé dah bang, bang, laén dah, nyoe, hana dah, bang. Até biôk, gitu. Bang, nyoe gampông tanyoe, boleh nyoe biôk, bang, tulông gampông tanyoe ramé, bang, nyang tukang piléh, bang, nyang di gampông tanyoe. Tadi nyoe nyan lagèe nyan. Ya, ya, memang dia pikir je, jo. Jangan lé biôk, gitu nyan. Ijah kai kanan, tong kamoe gampông hana peureulèe péng awak nyoe. Péng kamoe dong nyang beuteubiet nyan tu. Nyoe peureulèe péng awak nyoe, apa peue? Péng awak nyoe bloe moto. Peugèt rumoh awak nyoe. Kalau na péng kamoe kan tu, beuteubiet nyan dong, sabab kamoe hana jalan beuteubiet. Nyan dong teken, habéh. Hana bisa teken-teken dong teungku, hana bisa teken-teken. Kaki berarti bèk lé. Bèk, nan dong. Nya. Jadi maknanya seorang pemimpin yang mendengar nasihat atau mendengar instruksi daripada yang na walaupun di bawahnya didengar apabila itu yang terbaik, makanya ciri pemimpin yang bijak adanya. Nabi balik, balik bak Allah Taala, kemudian lakèe kureueng sembilan kali bolak-balik, akhirnya tinggai keu limong watèe seumayang, turunlah Nabi ke dunia, wajib keu seumayang watèe nyan yang pertama bak Nabi dan bak umat Nabi, pertama seumayang zuhur. Seumayang luhur nyang phon wajib. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe abang, kakak ibu, seumayang bèk awak nyoe tinggai. Dak tatinggai dak seumayang jinoe kakak lôn tuan banmandum. Tatinggai seumayang jinoe, nyang singoh akan tapeutanggong jaweueb cit seumayang nyan di hadapan Allah. Sadar tanyoe watée tuha, nyang nyoe wajéb takhaza cit seumayang. Sigohlom na, seumantong na masa tanyoe, seumantong na watée tanyoe adé, seumantong sehat tanyoe, na watée seumayang bék tatinggai. Seumayang yue, keureuja tapeubuet, seumayang bék tatinggai. Sabab pakon? Nyang tatinggai jinoe nyan seulaén daripada desya wajéb cit tapeubuet singoh. Meunyoe ka desya mantong hana wajéb peubuet nyan laén. Lagée-lagée amphon tong singoh, nyang nyoe wajéb cit peubuet. Meunyoe hana tapeubuet, geupeutanggung jaweueb cit di hadapan Allah. Nyoe peukara nyoe. Teungoh na keuseumpatan jinoe peubuet, sesibuk apapun kalian.